Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe ilangu ngana fitua so le vai aso. Usi mai alau whaafafonga, talafo mai Samoa yaso taitasi, wa au mai amo oe ona ole lango mai ale talofa voucher. O tātou mafuta le whaaiunga le nei vai aso, whaatalofa ro tātou utano, tala taulongo mai Samoa. O le ufa mautuli lango Samoa i tau mawhainga e tali atua i suinga te tere o le tau. E pei o le wha i titia o kasa kaponi e wha le angaina ile o sone le lorangi. I le wha o ngao ta vale ole le tise. E fitus furu ono ta vale ole le tise o tau nuu. Ma ua wha tupe se polo keti le malo i apani. Ai lango i ai le wha laptonga o atina e o malo o wha tasi i le UNDP. O ia ta vale na wha lawi loa le no fuanga utu. O au nanga ese malo o fatasi wai tuana i mato, le One UN House, i le afiafi o le stofi o le vai sanei. O se polo keti o fatupe i Apani, ma ua o fia i Samoa ma isi atunu e tolu, o Timor-Leste, Vanuatu ma Papua New Guinea. O le mtanga aluenga o ngā aluenga te tele le malo, o lo tolo toine i te tonu o lea polo keti, ia ma o le minstafo i o lea mtanga aluenga, o le saunuanga utu lea o le sauninga, na wha lawi loa ia ta vale o le tise, o le amua mua wha o ngai le teimi o le fono, a malo o le tau pulenga. O le so o tātou poto, o na o le whapa e ina ma le tala ina lo ia o ta vale e tise fitus fulu ma le ono. E whape fo i ma masini whawhanga maa o ta vale e tise. Ai le ngata fo i lea. O nisi o ripoti ua te pena ina i lalo le poloketi ua whaingo ina o le Climate Action Pathways for Island Transport. Po o le ngalue ina o ala fua, mo le whaititi o a fianga o whela ua inga i atu motu la iti. E mafua mai i suinga o le tau. O le nei poloketi o lo ua whaatupeina i malo i Apani. Ai o lo fa awala mai le nei so swani le official le tina e o malo au fa tasi po le UNDP o lau sira fia ia o lo na fa tino ina o lo tau la mu ai le UNDP mal mutanga ruenga o nga ruenga fela wa inga matina tele fa pe ai fo i mal so swani mai elisio official malo e per mutanga ruenga o tupen fala tonga o malosi fael tise. Pulenga o fela ua inga i le lau ele. Male official le pule fatoni. E torsfulu tesilima miliona tala Amerika. Na wha mea lofa i le malo i Apani mo nei poloketi. Ini atu motu se wha e au fi ai ma Samoa. Mai le se leni. E se fulu miliona tala Amerika ua whaamatu mai mo le whaatupeina o le poloketi Samoa. Mana a matalo ia i a iuni le lua afe luosfu matolo. Ma le whaamoe moe whaamae a ia Februari i le tausanga e lua afe luosfu malima. O le sini autu, ina ia whaanatinati whaititia o le pua ina o kasa kaponi mai whena ua inga i le lau ele marsani. O nisi la nei o atina e o lo whaatino ina i lalo le nei poloketi mua. Te pena ina o se si o manga i langolango ai le whaititia o le pua ina o kasa kaponi i whela ua inga i le ele marsani. O awala e whaarele i aipu lenga puna o atau tupe, tula fono, whainga whaavae ma le atina e ina o anga vaa o tangata ma mea whainga ren. Lua, o le whaunga ina leo ta avale e tise nei e fitus fulono ato ai ma le whausia ino no fuanga mo masini whawhanga maa o nei ta avale. Tolu, whaaufi ina mai te tonu o vaa e le tise se fulu. Ma le whausia ino no fuanga mo le whanga ino maa o nei lava vaa. Wha,
ta pena ni a onga mo le whaalelei o to mai o tama whanau o tātou atunu. E whaatino ina ngā ruenga lelei mo ne atina e i le taimi e mana o mi ai. O ne atina e uma. O le akso soani inisi o marilienga whaavaa i whafo. O loo afia i sa moa e turi loa ina ain sini mo atina e ngawhatau li maina. O le awha pe fo'i o na avea ma se tasi o sao tau o le nei vaenga ma oti. E langolango ina ai nisi o manu lauti o loo whaata atia mai le ta iala mo lumana i manuia o Samoa. Lua fe lua tasi e le lua fe lua skuruono. Ai le ngata fo'i lea. O le ta iala mo whela ua inga ma tina i te tele. E le lua fe lua skurutorunga e le lua fe lua skuruvala. E mamole tuai le whaafitai tele le malo i Apani. Mo le whaatupe ino le nei ngā ruenga tele. O nei ati nae, ua sanga whaamautui nā i pēr le whainga paanga Samoa ma se tasi o na uoma mailanga o le malo lea o Apani. E fia whaafitai atu fo i whaatonga o le ati nae o malo au whaatasi. Malana paanga o le Kolone Vai and Associates. Mo la o lua pito la au tāua i le whaatino ina o le nei ngā ruenga. Ai le ngata fo i lea. O le company al Ford Hyundai Samoa. Sa manu malo i tau fonga i la toti ta pena ina. Ma au mai nei ta vale whaapitua whapea fo i company al Vangana Electrical. Mo le whaapi ino masini whangamaa. Ma isi ngā ruenga tau e le tisi. O roi e le whamoe moe o malo e whaonga ina nei ta vale. E le fono ta i a malo tau pulenga ia Oktopa po nasina. Ma i le mai ai o le fono. O le awha penalo o na whaasafua i mata ngā ruenga ma whaapatonga tūma o tia le malo. Mo le whaonga ina i ngā ruenga masai. Le tō whaolo a fōa fiti wā ai o le minstau ngā ruenga te tele le malo. E iei le tele tonunga o le isi se furu tau sanga o mua o le a te le se suinga o le a iei lo tātu o tunu. I le si tia o le numela o ia i tu a inga o ta vale o le a wha o ngā e a inga matangata taito tasi. O le masini sa idi ai le wha mao ninga o ni whala au ma ni pauta wha saina wa masalo mia wa wha auru whale mai lo tātu o tunu i se awala sori tū la fono. Stasi leo mea whai ngā ruenga tāua wa au fia le fōa i le malo Australia wa tu inatu i le mata ngā ruenga o le tiute ma tupe maua. O se masini e le fisiringia le mana o mia mo ngā ruenga, o le leo ina o tātou tua oi, e peo na whea ngai ma le au whai ngā ruenga le official, tiute. O nisi o mea whai ngā ruenga mai lea fōai, o masini wha ata po cabinet x-rays e tāua tele lea mo le ngā ruenga mau au nanga a lea ofisa. O le komisinda ma walunga o staria lo tātou o tinu na whai masui alo na malo. E tau au e le sui pāle mia o le minsta leo le mta ngā ruenga o tiute ma tupe maua. Le fio ngā tuala te vanga i o sefo poni whasio. Ia masini ma mea whai ngā ruenga e whaatino ai. Le tau tua ali i matamai tai o le official tiute. O Australia o stasio malo o lo tu mai pea lona tau au e lango ai. I so se ngā ruenga o le ati na e o Samoa. Ai mai se o le tu i le pui ngā ma le leo ina o tātou tua oi. Mai ngā i o inga sori tu la fono. O le tu ina atu o le soaswani o le malo o Australia. O sainia i fo'i ma se whea ngainga po se Memorandum of Understanding i le vā leo le Australia Border Force na wala mai ei le fo'ai ma le matanga ruenga o tiute ma tupe maua. O leo o whautuina nei le matanga ruenga o leo whale pui ma le toi fuata ina lo tātu utunu atoa. Ina ia whao ngā na o le numela telefoni masani o le lua. I le ofisa autu ia pia pe afia bau o se fesoa swani. Ini mata upu e mana o mi ai le au nanga leo. O ia mata upu e au fia i fo i male longo ina i leo ni soli tū la fono, ma ni whala venabe. O se suinga le nei wa ave ai fo i le whanu tuanga i le atinu u atoa, ia aua nei to e whao ngā ina nu mela o telefoni, a ofisa o leo i tutonu i tū malo o iei le au nanga le mtanga aluenga. Mai leo whailo ina le mtanga aluenga i le latu whaasitilanga pe aisea, ai o a fo i mafuanga. Na pau de whaalinga le mtanga aluenga, o se suinga le ama whai ona wawe tali atua i so o se mata upu, e longo i nai le mtanga aluenga.
E manino I lea suinga fau e pe ona whai loa I leo au nanga leo leo. O mata upu uma ma wha velawe te tupu e mana o mi aida la tu tautua I se teimi vave, I so se vahenga o motu o savai ma upolu. Tasire numero le telefoni e vala uwai, wana o le lua, o na mauai leo le so swani. Po siria nei le lua masina talu na au maide whaai unga le wha masinonga maua lunga, wa wha lea o ngā aide tangi o se su, a le sa ave malo I a sili, le fio ngā savale noa ma River Beefham Annandale. Pei o le vai so nei le vala uwai le wha masinonga sili le talo sa ngā savale noa ma River, wana toe lui pe a pili ai lea whaai unga, na polo ina ina te tutongi atu le 5 afe tā la, I le tama I te ipale mia, le fio ngā fia mena o mi mata afa, sa ia mo lia ila na su, ona o le whaamuta ina o na teimi ngalue le tufinga lo ia sidi le malo. O le asonga fua asau e toe fonga ina ile talo sanga apili, ona e ei vaenga o fia whaamautu mai le lo ia sidi o lo whaasanga iai, le asu mo le toe ilo ina o le whaai unga, na fonga ina I le masino I ulai o le tausanga nei. O le masina fau novema le aso luas furuvalu wa whaatulanga I whaiai le isi fono wha le tausanga, a le pulenga le lakapi Samoa, le a fola si ai li poti o na tupe, o le tausanga na te nei lua o lua tolu, ua whapenao na mai asu eina, whapea le whailo ai o le fuafuanga tau tupe mo ngā luenga o le tausanga fau, lua o lua 5. Mo whailo lau tele le lakapi Samoa le a fono tanga, o le a whiriwhiri ai masui o komiti, ma tala noa ai fo inisio ma tau butaua, o le atu ina atu I lumo o le teitei fono, ma le komiti whaatonu. Ia, manuia le whae ungo le vai aso, tala soifua le nā vai aso fau tātou whero ai, ia e mōle nei temi wha soifua. E silia ma le se laufala o loa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mō whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu I telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power whapea le pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mō loa a inga I Samoa. Mō nisi whaamatalanga vala umai le olua tasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Nau wapongora maro rea turo lea wina atu muri o tātou tana po nei vai aso le tautou mai au tanga vaia tipi au tanga vaia mori pa mano mori pa tai sui o le Radio Samoa. Ia, lan tautua mai po nei vai aso e pa moi le alofo le ri. Mōra tō soi fua maria le nā vai aso. Ia, toi whaponga whaponga o le tautua mai au tanga vaia tipi au tanga vaia e ala I mea na tupu mea o omana tupu mea le a tupu pa mori mai si o tātou tono o I Samoa. Sa venga tana tau lo tu malu pera pa mowina au kilani su malu le maulunga lo iai le mapanpana lo iai au kilani sabili angi mai sau te sipo mana isu lo lani aso me au wao po nisi mai au kilani su luo le manu le po o le venga moa tai ala sto nai pa uti munga au wao po isu luipa le pera pa mowina moa tai au lo na manu le po e o atu lo na maulalo le sipulu mani tolu ave me au wao pa uti munga winga po nara tau e mai leo sa Malea sanga fua pa uti munga, awa fua I luas pulu vera pa mawina la sa. Ia ta tono e le vau iari tatu wo tapo inga la sa ioi. Awa ki papa I vai ki munga. Vai le alofa le di inga e. Mana tua pe tatu I lona alofa I asa uma. Ia pa uti munga awa la sa, luas pulu vera pa mawina su 5 le manu nuli po. O le vai so poli atu le sanga fua, nawa yaso le anga leo le li, e luas pulu le mapin whana po I. Mole asanga fua sul tolu manu nulu po af mai pa uti munga awa po le asanga fua. O le vainga nga tai pale mo la tau ta pena e wa sei a mai mona. Ia tatua nga ia fo I pa ingo le vai aso mo sa pati. Sei o ko nga. Manere tau I le so pa pena po ia tai au le spiralia sto na ia sai o le asanga fua. Ia pe mai lava oni se tiel malur tai au ta pena me o silpia pe lo faola mana ia manatua. Papena po I le telefoni pe avea I pautuanga le water safety New Zealand maritime New Zealand masu tanga benga le ACC ole taisua I au kilani lua su 2 minute te le I ta le lanso al tai au kilani taisua le ole tai I le lua su 1 minute de spulu po na nei 2 minute te su lua le papea le la na sua I le tai I oneanga
Toi sua le tai le lusu 5 minute te ai le sepulu lua. I le aoli o le so o le tai sua manu ka uweta o le pa veat na sua le tai le 5 minute su lua le aoli o le so ma le tai sua I Morawai. Sulono minute I le sepulu lua le pa veat le lana sua le tai I Morawai. Ona toi sua le o le tai I le 5 minute su lua le aoli o le so. Vainga si o tātou tono I Samoa, pa tālopa tu tau tua le Radio Samoa, a tōru tātou tunu, a mese lau pingaro stofi o lo wha muri mai. Si o tātou tunu I Samoa, me sot pāni mia, mar ka pereta, le aore mā roma, le masiofo, le tua ngai le ato, si o tātou tunu, e ka le sia fia. Ia, tātou pāna ino whanga, lo tātou fia ino ai tau sanga, pa tālo pātou tau tua le Radio Samoa, nei vanga le fia fia le ua, su 5 mele apa minute ua, te ai le tu lai fitu, lo ngwinga taimi tusa lama I tātou. Ia lo mana ia tau si o tātou tunu, suru mātango fia le la, mālu le, nganga ipo le la, nei aso, ia pima lo hangi mālu le savili. Isi o tātou tunu, ma le bera pa moina mai Samoa, lua sepulu valu le mawhanawhana lo iai. Ia, marona mālu le fiafi, lua sepulu wha. O se vainga I apnopa antoa, lo mātango fia le suru la, mai kai koe, kai taia, kai waka, o mai siva deo, o mi kua mātango fia. O mai I le mele ana laiki sa so le whai mai sio lato ainga I takapuna I nosho. O mi tua māngai a le fiafi mālu, le fiafi, ia ai tātou whaptaia le alofo le li o le upone aso I lona mātango fia. O se vainga le topo I le nai wai kanto, Rotorua Taupo, Taunaki Manutu, Manai ar tau. O se vainga le nai pe plenty, paso mai kin country, kispon mo spell la mua warintone, ya, patarapatu la mua warintone, a meso nisi o vainga no tutua. Oi, o se vainga le nai wa rapa Palmerston, North Navy, a maisting tau ranga manisi vainga no tutua. Oi, Kalai stete mar crusader, ala no kupul crusader, saba vali no papa, au pole, yo, e le unga ne la langi me. Yo, au pole, yo, ka alo ma sangil pa inga ma sangil ma no, lan be ko pa ko se ka longa, yo, eta alo ata mota o le uso, au pole se me kansi, ya lo ma na ya fa ma lu lu atu crusader, ele me kupul ka longa wai. Ya, pa ngalo tu na ai. Ta mo e puno wa, o le lumana sa ili ai le mano sa ili ai me mo. Ya, so inga na tana tau. Maritana le tai vai se o tātou tunu Samoa mana ia tau se o tātou tunu mana tua I lau te talo. Mana tua I lau te talo, lo o te talo mai po I mo I tātou lo ai tau malele atu ia tunu e mau. Ia mai se le fontanga, ia e pe toi lua pai aso. Ia tau nuu le fontanga pe ona le awa se fie mano le tātou tunu 5 suluono tunu ele pa ngofie. Le se me pa ngai le tu pa tasi o tu ngalo ele pa tunuina ele Radio Samoa tu pa tasi o tu ngalo mo tātou loto tatalo ina ia au manu me oma ele pa tasi o lo tātou tua oni o tātou tua si o tātou tunu Samoa ia ai mana tua pe lau talo. Ole, te bile tu lai mai su varu bidu te utele tu lai fitu, sta venga na tala tau ne fa fiafi, ai se mai la fa ponga le tau tua foi fa eu, talenga ya si hava tu pe ali tatu alanga upu. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le vaaia le tautā. O le whaiwai le nganta I fale, e ese le tautai, ese le tautā. O le tautai, o le tangata lea na te taitaia whangotanga, ma whai ngā malanga I le vasa po le sami, a wā ua iai le poto whaapitoa whaangata I fale. O le tautā ua na o se tangata, po ni tangata, e tautā ina se upenga, po le tuai ngā whaiwa fuile ta ua o le lauloa. Alu la se lauloa,
e tasi lava le tangata e whaia le whaatonunga i taimi o le tautanga, na o le tautai. E masani o na oso vale le whaafia poto o isi tangata tauta, ma tau mawhai e whaalongo atu isi tauta i anteia, o ina tonu e maua ai le muanga ngana le nei. O le vaaia le tauta, o lona winga, e le fia whaalongo i aise isi a wae le taulia, vanga nā le tautai. O upu whaawinga i se tangata e oso vale ai le o sana whaasino manga lea e tautala iai, ma e le te tau o na whaalongo i aise isi. Se wati nganta linga i le si i so o le tama i matai lea i le fono ana nafi. Vai o tau, o i tu ai ngā poto na e ta ua o le vaaia le tauta, e le ta ua mai le aloa ia. Fai si tama e sema sona tai au o le nae faulo na matai, ai le o se matai fai upu fo i lo na matai. Ia pe fatus tusa fo i le ese senga o soifuanga o na whapelea. Tautua nama o tau, o atu nuu nei, Yo tau wa ai pei o le tautai, e ati lana wa ai le aliti tai i a o lo o whewa iai. E ati fo i lana wa ai le langi nan te iloa ai le tai ma le tau e whangota ai. Ai awane i au tau wa ai e pei o le tauta, e tau wha tau wa ai nai o tau, ma mea tau te whaia. Wa ai a le tauta, manuia lau wha sauma. Jesus,
tātou te whaapetai. Se pong maria le kāne sia pāpa tonga ki Sana Amerika Samoa mai wuri. Tātou sanga pāti pati ai pēr leanga le leo tapa au le langi lo tō soifua mara tātou wola. Tari tonu sa tau si mai leo le whafo ma leo le whane. Ia me se lava o lava singa e ma Sunny Island maro le tātou tunu. Tari tonu lava au li tia me oma ia sa oma i le whama oni o lo tātou tua. O lona lebi inga e au tātou whafo i atu. Wha manu ma vi inga e tū mau i a te ia wha vau ono me sili nā te whaia moro tō soifua moro tātou wola ma rofo i maro le tunu o tau pati nei aso la tō sa whiangai pe au mga ruenga tū taura pe au mga ruenga ma rofo ma losi la tō wanga i atu pe au mga ruenga o le nā o le wha ma losi e uma maua lo fia lo wha vai e umare po, umare au, ia wa la ngona le whaano noa, ai te leto e maua mai le avano wa misi a te oe, ia, amel vi inga i lo tātou tua, ono lo nā lofa, marona tausi mai, mo i tātou, e mana tua pēo lau ele, tau so i pua, e ai im tātou wola e ai, te papufonga mo whaanongo, i le si papufonga, le ta māmare tina ho mai, se whai le fiafi. Tai tono le pa tonu ina lava ia tono e mau pe lava ia nga ia tātou e mana tua pe tu lo tātia mai te sa pai langi fo longa tua sapa pe nā tu talinga tu fonga ia tātou o lo tangi pe ni longo i o to fonga mo tātou talinga le matango fio le leo ma lea si fonga o mai se fai lea piapi. Luas fu wana mara bidu to te ane tu lai fitu tau tua pa wau le Radio Samoa so lima Iwa tolu a mona minute, ea tana por tātou laino aso i fōn malo le tanu, tolu fitu, tasi lima iwa tolu numera, au ni ngalo tātou emaili on air at radiosamoa.co.nz, ea male Facebook page, marunga le YouTube channel, maua manoa, pai maria malo sape a pala fitu, anga e tuele nisi o tātou wha, si silanga i whio anga mala whanga wha tonga e kare sia manu, tāre manu, ta tālo mo oe, Paritua ia sa lome mitro, ia me support paritua, ia tāru sanga, paritiu a toa, pe a tāre tu lai manu, panga sa rupoleo tātou programe, se ia pa ia lava se taimi o lea fiafi, ia nei lau lei, te opo ropa mpata lopa, tuale pa ia maurunga ro tātou tunu, ma nor folau, ia ro tātou tua, ilana pole pa soifua, to soifua lo wola, leo tātou i maputa i dungo pe amunga ngalo, ea li tau tua, pa au wau, Ale Radio Samoa su lima e batoro a mo ta lofa lava pa ta lofa ia pa tala leo va tuna pa lia so se tapo au te ronela langi a toto vine tau swina le vai so i po a wani nganga mo i maron malo porovan pa ta tu ta lofa lava o te ro mau malo le tunu o porovan pa ta tu tau tua Ale Radio Samoa a pe po so se mo tanga sanga si mo to malawa pa to ri malo le tunu ngase o tino ia lo mantua pe o to talo ta lofa lava ia le ngata le auso apena foi to fa pino tina turio nato fa sananga so sto ese ia pa talo fa tu mo po lo fa tu mata talo mo to la ngona file mo le i o to poto o na to muso la nganga pa ia po i mai puri tu le la langi le ele matango fio le la langi ma o lo so fo lo fa tu mo to Ja, maar mij zelf vier tato veel al die maat of veel die ja met ze voor maar dat no lo la to Thailand to la to la malanga mai nei tu ke lope met so si tato no Samoa ja lo tato veel lo ile maat of veel die ilu mo no le on popo nga la po se tai mi la to le pa nga malanga o manu tato te veel ja o manu fo i te ai apa ton na le to la fitu mai tato musica ne e antana le ortato laina faaptai ya Sala Hunt ia manora mo lo eva mai Washington i America kana pai kisa so le pai o pole lo potele atu manora ma faaptai e o mo mano si mo le ko ka mo e mai ai enga lue su tu lang po se uso ya sau se pa no ni se fo fanga ai to po mai sunga ya sau se no luma Fred Love wanti ka lo pai ya lo fatu manora ma le mai le moto fi fianga America Samoa Fred Love wanti ma ainga nu au sala ro pati mai California ya lo fatu mo to America ya le ngata lea o i Maria
Maria le sina tama e mara inga mai sini Australia alofa te le atu whaptea mosa mai Melbourne kusa le kau ka kore wei whaptea mosa mara inga. Tessa Wong konnichiwa o a mai ma lola vale mai alo e mai sini Australia ia Tessa Wong mara inga whaptai halo sina ati mai Merabet. Ya alofa te le atu whaptai mapta mai e Maria lama pa saunga maro le tato o tunu ne poi vai ngana fiafi pol pole safari le wa safa to pa lu o lu pa hai mana tua o le la e le piniki ya tato te mana tua pe la to mo wa nga se ngase o ka ne sai mana tua pe la chalo tato te o umala ya e au ta wola e au pa ngota siva mai mai ia música mais se vai Eva mai ia música mais se vai Eu leva e fate ai lo vai vai na luenga Te paua tu Eva Eva mai e a música mais se vai Eva mai e a música mais se vai Eva mai le pese fa luci mai lontino so a fefete Silia tulena Nai longa mea I sei si o no lo fe Eva mai E a música mais se vai Eva mai E a música mais se vai Ua e alu atu Manga ia tuaue vanga I le fale kalapu E vatu I o Ma whaatalo vatu ia maua mai sa ufangu Eva mai Ia música mais se vai Eva mai Ia música mais se vai Ia e mau tinoa O li mai le ea a o vai I le foloa Ai au anei Tusi o li mama fika fua le si Samoa Eva mai Ia música mais se vai Eva mai E a música mais se vai Se aua leita Palongo talinga E a música Malapatainga Mae mai Eva mai E a música mais se vai Eva mai E a música mais se vai Se aua leita Palongo talinga E a música Malapatainga Eva mai E a música mais se vai Eva mai E a música mais se vai
fangali limai kinge limai pea limai kama limai pea limai oi limai fa pea I fofole saure e vai langali aleli aleli e la asumea limai uncle limai auntie limai mama limai papa limai oi limai fa pea I fofole saure e vai langali aleli aleli e la asumea Tavi tole mai suru iwa pirute ona tāna ne tula vanu talo mo oe por klame partua ia Salome Mitchell ia mesfo il partua ia tāna sanga politiu a toa. Anau tāna tātou leina sa mone tunu pene tolu pitu tasi lima iwa tolu numera au ni ngaro tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz. Ja, maar au mai ai martato apia polinga malunga le YouTube channel mawole sauga godako. Tana batu ya lo sina manola male mai merabet kisa sol pai malai tu la lau papa pa tai amelia pa moana male eva mala mo eva ngtone pa tai amelia pa moana pa tu mo to tai map to mai semu noa le unu sa o cousin I Amerika alo patu mo to I Amerika pelu fiso ya male ainga pa tai manola male pa mai We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! It's a celebration. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. There's a party going on right here. A dedication to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate and party with you. Come on now. Na vnolta tolina mo tols pulu minute io e para mai na wasoifo la spa october lo olo fa io e pora so fraile le otato matai tale tu lai malu
tato programe talo mo oe, pato ia Salome Metro, ia me support pato ia talo sanga pole tiu atoa. It's a celebration. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Come on now. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Vai tassi lava poi stato i belli e ha portato a Piopolinga le loa appena il programma è stato PC Marangan Parolo. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Per patawala ona fai mafonga pa leo po lenga radio Samoa pa mnia tu wasa so for marota to no tamam tina o so mo pa pinsa ala na pana witi o to u maraman pa mnia to was so for le so ya mes foi se usa ona foi ya ponga mua Pane sala pai ya se mona transisione lo na so foso ya lo was so for ya mnia to was so for ang lelele pa popo nisi to sang sele so for mta to volai Mana tua ia bea i tātou e whaia lona pilngalo. Mana mia te leo tō waso i fua e oe. Wale se nea anopanga se lili au walawa na. La upele Vai ngocho le lai le tama fusa Oje jojo Se lili sama-sama yo bagtafa E fai lea mabainga O lea lofa A fai ai mucho Lene yo lana Ya ei loa Wachala Oche chota selili sama sama iyo Tafa Afai la foye le taya I ave olela Nama chala lona funga Wa ulena Singa mau eia Te aia so uma Te whai ma leo leo Ma oi a o tofa A whai la foi ele taea I ave o le la Nama chala lona funga Wa ulena Ma singa mau eia Te aia so uma Te whai ma leo leo Ma oi a o tofa Wai lea ma Awa ele choy chala no ile palapa
ngana Look nay changa cha Lai lay la lay Wa lay lay soy fuanga Le chava aselu Cha cha folau mai Tasilo cha alunga sa alungani La fai la foglie le taia I ame olela Nama chala lona funga Wa ulena Singa singa mau eia te aia so uma e foi ma leo leo ma oi a utofa la fai la foglie le taia I ave olela nama chala lona funga Wa ulena Singa singa mau eia te aia so uma e foi ma leo leo ma oi a utofa La upele Vai ngocho le lai tamocha Oje jojo Selili sama-sama yo otak Sepuluh minute e ona tāra o le tūlai, balu tātou proklame per masani e le tūlai, balu I po aso paraile, tālo mo elu tāpen mai po I nai paratua, pe antane tūlai, balu nisi o tātou pā silanga. O le pā silanga mo moa team no excuse somba, tā lopa tā moa manatua le tātou sumba, a le team no excuse, Ia so topi umalama le yaso I Olmec Otara Music Arts Center. I le tauranga pātau I Otara I le Apoleono le Piafi. I le aise tongi o le nei sumpa su mai tātou piafia pa mano stino patasi ia wana tātou soi fua mano loina maua tātou team I le no skills I le tuatusi o le selaupa ono Alexander Crescent I Otara maua le Bau pilipili male songa o le ngalo sau no minga o le tusi o le songa patasiai male no minga o le bau pilipili e mawai fa lupenga o Samoa sifo tutui le manua o nisi o taratu o Samoa ala ngā upu o le mtapa ioi o le matai I le whaingo fa ala lave e peo pai po iponga maliu o le osi ngā o ainga pasilipa inga o Paolo si pa aloalo Whalangingo e kāne sia mara tele o le ngana whaaloalo. Peaceful tā lāne tau wei tā tōru tu spārupenga. Nā reo pisa lama le Radio Samoa. Tōru ono pā tōru hopu o Avenue I Manukau City. Mau ai, moniti mamtalanga he lelo tarano I lau fonga pia pia o le mata o pisa. Ila o iwa lua no lua tisilima I batolu. O iwa lua no lua tisilima I batolu. Pētanga I ane I le shopradio.samoa.co.nz. Ia oe mau ai mwhai lau wako. Sik.
pe le skai Pauta o le whanau o le tofi mai le li sa namo se laulu a fitu o le pa upe tolu e lo toi umi ia e o i le aso papita o le whanau le lotu o tamaiti ia tamaiti pai a mama dad e po e mai se video o lau tau loto po lau pese ia ona lafo mai lea i le website le radiosamoa.co.nz o lo iai le link e lafo mai ai lau video ia aua ne i ova ma le 3 minute o le video e tele ana reactions i lunga o le Facebook a le Radio Samoa o le a moa le whaai longa ua tana tau wanga i le taimi nei lava ia whaangata le videos i le astofi la 10 Oktober le iwa tai au whaai longa sulua apor sulua o le aso lava le na wha mole mole e na o le videos a tamaiti taito tas ma le nganga wha lalo ia manuia tele le lotu a tamaiti o le whasisilanga le mawtanga le pianga motaa o le anta oto ia pa ia o tai loto o pa ia mo sa Samoa o le nei whasisilanga e whasina tonu i le mawtanga alom tampanau a si o tatou nupele o motaa i au kirani nei e a mapito nu tau le lata mai o lea ua ta oto le lafo o le mana e ala i le wha moe o si o tatou nuu i Samoa. O lea wa talo atu ai lo o tau pa ia mo lo o tau mamanu e fia moa so o tau pinangano wha mole e tau o tele lou au e mai. O no whaanga i pa iai mo le silfia balu o balu lua wali rodi pap toi toi o lea sto naisuri o Oktober i le tula tasi i le au auli. Ea, tāna so i fua ia i le alofa ma leanga leo le atua i atu lo o tau so i fua ma so mātou wola i le naaso o saunia poi e le laulau a le maptanga spa marustino mo le aso pa petai te le lava o le laulau o le maptanga o alam tampanau le fio anga mo tai au kilani ni sila. Ki kiaru kak por kalamele saungi mai ia. Te jono nisi nao pasi silanga mo le nganga pa alolo a pape umor tanto proclame le se to sa ili po enisi pasi silanga le lava tanto taimi mo le nganga pa alolo ya fia silfia tili tanto pasi silanga mo le nganga pa alolo sa mo le tonu pene e lelo tal no la fonga fia mato ofisa ile oiva lua no lua ta si lima iva tolu numera mau le le mato ofisa o le oiva lua no lua ta si lima iwa tolu numera ia tala no ia i tūlanga o whaasi silanga e aona tongi ia manise o whaasi silanga wa e silfia a lelo su mai i le tolu ono pa tolu hopi o le amini i Manukau City manatua le tatou tuswharu penga i leo toi 5 sputa la mo le silfia ua fitu sputa la mananganga whanolo papatai sa mo langrang mai tatou wha a silanga i pia anga maralapanga E tolu sfula whetala le tino i tupe wa ta pena le Digicel mo lana whaapitoa e whisoswani ai le tonga tau le suifuanga wai nei e tolu whailonga tupe ta i 5 selau tala cash o le ase ina i aso for wale taitasi mo New Zealand ma au Setalia whatau so top up luas futala pe silia tu mai whale o lo masani pe lafo foi online i le Digicel Pacific o le mawale o lo wabanoa i le sei e te anga wa foi pe a lafo so seleni le my cash a le Digicel i Samoa e whaunga ai le ClickX Pacific mo nisi whaamtalanga wala au le over selau tolu wha lua tolu seki a Digicel Fauta o le whanau o le tofi mai le li salamo sa lausu fitu whaupatolu. E leo toi umi ai o le aso whapitoa le whanau le lotu ta maiti o le neitau sanga. Whai mama dad e pu e mai se video lau tau loto po lau pese o na lafo mai le website radiosamoa.co.nz o lo le link e lafo mai lau video. Ia awani over male tolu minute o le video e telean reactions lunga le Facebook o le Radio Samoa o le ama wale whailonga. O te tala tau vanga le taimire nei. Whangata video se las tofis fulu o ke topa i le iwa le tai au. Whailonga i le afro se fulu lua i le awauni o le aso
so lava nga fa bole e na videos at maiti tai to tasi but we tele lot maiti mai pulenga mala ofenga wenga ale radio Samoa o le vetu au lele ma le vetu ta iala o nga amata e mawalunga lana au nanga tau early childhood education po a o nga amata Samoa ma le Pasifika i mangele e iai whaia o nga le stala ma whaia o nga lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau e uti avanoa o lo o tutoe awa lai te whaatuai ai lesi tala nei lo alo walo kala au mai i le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai Tasi lima iwa tolu amo Radio Samoa O le taimira tole mai leo tātou lama le tū lai malu tautua de Radio Samoa su lima iwa tolu amo si mai lau paponga tātou porklame talo mo oe leo tāpina mai paritua ia Salome Mitchell ia mespo le paritua ia tālu sanga pule tiu atoa ia wa po ile paponga maro tātou tunu wantua tala po tātou leina mo le mnoa ia se me o lo mo miai pa mano longa lo tātou ni leo tāpina atu ia paritua Pei on silfia tato porklame I po aso paraile. Smela pa ponga Samoa. Mata utia lava oe Mata lava oe si ia elo uloto ia vi ia oe e mata utia lava oe mata utia lava oe Mata utia lava oe O te ifo tapuai I lalo o ao E mata utia lava oe Matango fiera wa Loa lofa filemu Angalele Fa pefea Ona om tala Loto uwatumu Ona tonu mafa maoni oe I stand in awe of you I stand in awe of you I lift my in praise to you I stand in awe of you I stand in awe of you I stand, yes I stand in awe of you I bow in worship at your feet. I stand in awe of you. How can I explain
whaatala whaate Samoa i lau whaafafonga anga i le nei afiafi. Whaamalo le soifua maua ma le langi mama. I le pa ia lasi o le au whaafafonga. O lo mafuta mai i le nei afiafi le ngata i New Zealand nei. A o Samoa le Pasifika. Ia ma le lalolangi atua. Ai talofa whaapitoa atu i o tātou ta mā ma tina mā tutua. Whaafetai mo lo o tau soifua ta talo tali tonu. O le atua lava le tali o tātou mana o ngā uma. Ia alo mai a Samoa, o sa alo me miti o moele nei. Tau sanga sa iuli puliti o atoa. Ma se wha o poponga o le tātou polo kalame. O le tatala mo oi. Aleluia. Ia bi ia mawha amanu wha ane ne ina le suafa i ovalo tātou utua. O le atua tātou te whawhetai atu iai i aso o malawa. Yo vai awa e le au noa uvi inga i o mātou ngutu. Awa e mita o mātou wanganga i a te oele li. E wha alolongo i ai o e ua pōpuanga tia. Ona lātou fia ai lea. Awa le atuai. I o mātou wha ne e atu i a te oe. Le li i wha atasi. Ma i mātou o malawa o e o lo wha fonga mai i le nei a fiafi. Aleluia. Ia mātou tau le pa ia male mamalu o lo suafa. Mātou te sa ili atu iai o na tali mai ai leo la ua fio ia te i mātou. Ma e lawe ina mai a te i mātou. Mai mea mātou te mawhatia, ti ngā ina mawhewhewhe ai. Mene, amen. O haleluia lo mātou wa tuapa i ai. Taitama. O la mātou sa ili ngā mālo, ua tasi le whaafitinga o aleanga, ua na o laua fio lava. E mātou te o atu i ai. Awa ele ai ma se me tasi e lilo, i lausi la whanga o mana onga ta i tasi o utangata. O mawhatianga ese. Leli ielo mātou watua. O e foi wa vala aulia le soifua. O e mamai le atua pe ngase i whale mai le atua. Ua mātou atu le nei afiafi. E mātou te tatalo ina atu e ala i lau upu. A mātou whalongo longo i lau upu la fola ina. E loa fine ia sa lo me le atua. Ia avea o se upu e pai mai ma le mana o lau fio. E pai mai ma le wha malo longa. E pai ane e pai atu e to e wha atu lais tangata. E to e wha atupu le fia ma le oli awa. O le fia i lau fio. O lo mātou malo si lea. Aleluia lo mātou atua. Anga le lei mai ilo watali i o lo wha pena o na taitaina. La mātou leiti o i le neia fiafi le atua, le afionga i a taito le atua. Whaatupu fo le malosi le fia le oli o le ngangana e tusa matatau ai le atua. Ia maua lunga ai lo lava vi inga. Le atua whaftai fo i le tapua inga a le sunga i le li pule ma le tamaitai pule le neia la leo. Ia lui ma ane Bonifasio au whawhenga inga taulangi o le neia ka le sia o lo ova aia le leiti o Samoa. Ia ai mai se fo ele atu o le tapua inga malua i lato uma ta mama tina mātua. O lo o tapua i whaatasi mai mātou le neia fiafi le atua i lau fio ta mā ea. O la mātou ta talo lea. Alofa mai fo ia te au na whawhine le atua. A o mātou sa ili mā lo atu i ate. O le ta talo lea ta mā. Anga le atu ia sa upo fea seitu o iai po ngase ia po fia ngai fo imanisi o fia au mga luenga. E mai se le au fia ngā luenga malava ale a Radio Samoa. I New Zealand e i soafa Yesu. Amen. Amen. E whawhetai sanga. O se whamalosi mo i tātou le nei a fiafi. O le amaua mai le salamo. Salamo mata upo i tolu tulo. O le salamo a tā vita. E whaapea se whauru talaina. E le a whaina e ua leo ina e le ali. Tātou vi ia le atua lo nā lofa ma lo nā ngalelei. O tātou au lia manuia mai le vai aso mua. O le nei masina. O kitopa. Ai atonu e le o asa. E le o asa tātou. Ani whaafita uli o le o langa. Whaafita uli ia.
E iai ngase o le tino. Amen. Amen. I whaafita uli I whanau ma a inga. Le vafe ngai mai si tangata. Le uti o le whaasoa e tausi ai le olanga. Ia po o nisi lava mea e ono o mai ai le popole ma le whaavai vai. O nei mea o whaafita uli e ono sai tia ai I tātou. E whainga tā ona tūle I ese isi taimi. E te fiu I tatalo. E te fiu fo I ono sai. A le te la ngona lava. E le o taulo loto po o lau tatalo. Ia po o le atua po o awhea e tali mai ai. E pei oni mai le e fiu e tau mawhai e sola ese ai. Ai le mawhai. A tonu o tātou o uma lava. Ini tūlanga whapene. Ai ui lava I nei mea. O lo fina ngalo lava le atua tātou te vā ai atu I a te ia. Whai mai le salamo e se lau luas fultasi. E whaasanga e umata I maunga. E o mai ai lo ufiso soani. O lo ufiso soani mai lea li lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalo langi. E whaatawa ina le nei afi le salamo a tāvita. Le fuai upu lava e tolu e whaauru talaina. Whai mai tāvita. Lea li ie. O matua whaato te le ina e o sawa mai a tea. E to atele e o langa mai a tea. E to atele e o whaiane i a tea. E le whaaola ina lava o ia e le atua. O sina whaamata langa le nei salamo. O se taimi lea na fauva le ina ai le malo le tupo tāvita. E lona atali o api saloma o le tala lau I loa. Wa whahawa e api saloma tangata na ia tāvita. Wa muli nei ia te ia. Wa amu mai nei ia tāvita e na I lalo lana pule anga. Whai mai e le whaaola ina lava tāvita. Wa sola nei tāvita sa ili se lafitanga. E iai leo e whaavai vai ia I tātou I taimi o whainga tā. O leo ia tātou te lewhia whaalongo iai. O musu nga mai o tātou loto mamanatu. E tau mawhai e whaavai vai I tātou. O le fili le nā ma le ti apolo tāte I loa. E tau mawhai e ngā oilo tātou talitonu. Ma lo tātou whaalango I le atua. Ai longa I ai se tasi o tātou ele I oo. Ini whainga tāo le o langa. O le mea lea tāua I lava o na tātou pui. I o tātou mawhauwhaunga. A wae ono o mai ai whaavaivainga. I taimi whaapena. Aua, ne o tātou whaatanga ina. Mawhauwhaunga e whaavaivai ai tātou. Whaalongo I le leo tāvita. O le leo whaalongo I le leo tāvita. A o oe le ali ie. Ua whai oe mo utalita. O lo mamalu foi. Ma le whaaya ina lo ulu. Ma le whaaya ina lo ulu. Na o wala au I le ali I lo uleo. Ua whaafufonga mai foi o ia ia te au. Mai lo na maunga pa ia. O le leo le vi inga ma le whaalango I le atua na maua I tāvita. A tonu o le mea lea, na mawhai ai o na moe file mu o ia, maala mai ma whaapea, na o ta oto lava au, na o moe, na o wala, a wa lango ina mai lea li I a te au. O te le fefe I le mano o tangata, o e si o mai a te au. Pai mai tāvita lea li I e tūla I mai lo o tuwai, ia e whaaola mai a te au. Lea e maua le whai upe fitu o le salamo le tonu. A wa e taia au vai, ve mai wa taia au vai o I lato. Uma o lai ita mai a te ia. Wa e tu I momoina nifo e a mioleanga. Wow, asanga. O lo oilea li I le whaaola tanga. O lo oilunga o tangata le manuia o la tāvita lea. Tātou whaamalosi le tasi. Awana I o tātou whaavaivai. Ia langona le leo le whaamalosi. I taimi o wheangai tātou mapuapua ngā. Whaalongo I le leo le apostolo Paulo. Ila na tusi le ekalesi ai Filipo. Le au soe. O mea uma ua moni. O mea uma ua tau le leia. O mea uma ua tonu. O mea uma ua mama. Ua mama. O mea uma ua matango fie. Ma mea uma ua longo le leia. Ia outou mana tunatu. Ia lava mea. Toto atu fatu o le whaamalosi I o tātou mawhauwhau. Ai mai se nisi o loo fia maua le malosi. Aua tātou te whaavaivai. E tangi atu I le atua. E ta talo. Ma tau atu o tātou ti ngā mawhaivai inga te tia uma. Whai mai le pese a le lotu ta iti. A sau le vasa o le ola nei. Wa tātou whaia ina I le whaavaivai. Ma whau I mea I te manui ai. E te ofo tele ai ma whaafetai. Wa manatu tasi o I mea I ti ngā ai. Wa popole fo I lau loto talu ai. Ma whau I mea na whaia I Yesu. E te ofo tele ai. Ma file mo. O nā. Whaaiu. O le nei ia ono sa I puapua ngā.
e le tupufua mea whaapena. Aua e te of, aua e te fefe o ia lo talita e manino mea uma i lunga. Ia o sina tātou whaamalosi le na, a ua tala atu a tātou laina. O lea ua iai le tātou wala au sanga. Ia whaatala whaatu tātou malaulunga le leina ma lo lawa le soifua tau no mai. Amene. Malo. O apa. Talo whaapa sau no mai. Ia, whawhetai e rofo le tua o tātou toi au ria mai. Fo ele nei tu lailo na no whaanga nei. Alleluia. Ia, le au atu aile. Mana onga fo i o nei tinga I tono tātou whono tāro nei po. Amen. Ia, aro whangia lawa i tina. Ai mai se fo le tamao le a inga o ulungia Paulo. Aro whangia I maua. Le ato ato fo le tino a losi la ato ia. Sau lava le matua la ato ia. Ia, ai mai se fo I sia ma whanau o Epi ma Sam. Ai mai se fale ato to for le maro si o Sam. Sa fale mai na ia. Io na vai. Ai mai se fo ia le fine ia Epi. Alo fangia fo tale lava ia o tau fai mai o pe o tau maua ia le fulu. Le ai vatu ai lava tau sanga I taltina. Alo fangia I mātou ma le whanau. Alleluia. Sia ma whanau fo o Kristen ma Monica. Alo fangia o atu iai. Le vatu ai le psal sanga ia o lua ma tina. Alo fangia I mātou ma le samale a inga. Alleluia. Ai mai se foi sia ma whanau. Ia, alo fangia foi sia ma tamasa mai Australia. Oro mātou whaatasi nei. Ia maua pēra mālo si ate ia, ina ia toi whaafo ia te manuia ina mea na sauai. Ia, o mana onga I te tina, alo wha mai, so ni mai. Amene. Alleluia. Koe mai tātou, tu se whai tau lea sa whai tau ina e salo me ile nei a fiafi. Ile salamo lo mata upe whaar wha upe fitu whai mai e tele le fia. Wa e tu uilo uloto. Ai titi lo lātou I ona po wa whaatele ina I lo lātou saito ma lātou waina. Alleluia. E ei taimi o la wa tele le manuia o isi tangata ai te langona ina wa o mai ni whaingata. Ioi. Alleluia. Pe ona e ta ua ele nei fia. Alleluia. Ai whai matala tu spaia. Aua le ato tu vale o tau loto. Ia o tau whaatu atua ile atua. Ia whaatu atua mai fo I a tau. Mene. O le whetala ingala na Yesu ke riso. Te iloa o tina. O le alofa I o le atua I a te oi. E alofa fo I lau ainga. E alofa I lau whana. Alleluia. Wa o le tina sa ili. Alleluia. Whai mai, o te ta oto ma o file mu a wa o oeleli ie. Wa na o oe lava. O nofo ai ma le file mu. Te iloa o tina. Tangola ia ele tuspa ia lena. Ma e tango fai ia ele upona le tu. Ta ma e oe alena e fetala I mai le afia fili nei. Amene. Alleluia. Pai ma ile salamo e whaar foi upe e valu. O te ta oto ma o moe file mu a wa o oeleli I e wa na o lava wa o no fuai ma le file mu. E te sila fia oi. E mana ole atu e te tango e tau watula na upu. E fia aile atu whapia oi. Talo whaile wa fine. Na whaalongo wala unga ina maile upu. A o lea la o to e tango to e tau maile upu. Wai whai mai whaatu atu I a te ia. Whai ai, o te ta oto, ma o moe file mu le pole nei, e whapena fo I male tamai au rungia. O le whanau uma, ma tau te ta o oto, ma mo moe e langona le fia. A wā fo I e te lango malu I fo I ova I o la tau tonga tinga. Alleluia. E avati ai le loto fia e ave ese ina ai le loto popole. Bene. Wa le ufai mai ai le fionga o Yesu len fetalai.
Aleluia, ele Ioanes, fulma fafa upu mo mai aua le atua tu vale o tau lotu. Ia o tau fa atua ile atua. Fa atua mai fo ia ta ufa mai fa atua ile atua. Le tama, fa atua fo ia te ia le atua le alo. Aleluia, fai mai e tele lava mea e mafatia ai o tau. Ai le tu lafua ina lava i tātou e le atua. Suafa manu malo Yesu Keriso leli ie. Pa ia te ele mana o lau whau unga. A batu ele fia, a batu ele oli. Whamanatu ai se pese. E pese ai waso ona oli neilo o loto ya Yesu. Aleluia, te iloa oi. E sere fia o le atua tangata e bivi atu ia teia. Awa, a bivi atu e a fio ifu. Ele meia, ele vi inga o lana whanau, o ai lai whaasanga tau mai, pe a whai ea, fio ifo le tua, ele mea tātou te iei, tama ea. O e matutua se atu ia au pito iti, o iai le nā si mai fo i le atua tutoni o se o lato a inga le atua, wha fia ia te ia le lato o mafutanga. A bea fo i o ia o se whamanianga i tutoni o lo lato a inga, ili nei vai tau o le soifua. A vea fo i la tau mawhamanianga i le wasi fo i le ainga. Amen. Wha mole lo mātou tama ua mātou wole mawala au atu. I lou lava suafa e mawhai ai mea uma. Wha afta Yesu. Amen. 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 Alleluia. Wha aftai lava ia o luotina a nepo. O tāru sanga fo mo lia mo i mā ua man whanau. Ia manuia lawal tātou po. Ia whawhitai apa. Ia manuia tele. Ia soifua ia. Whatalo whātil wala au ele leina se mālo lawale onu sai. Ia whatalo whātil rua fioga. Mālo whau. O ka se vādai o whasoa whamanatu. Tau rongo pea i vai aso maria vai aso. Amen. E na gota ai whamaro si au i o patou roto. E o patua wa e tiga sai le tātou. Aleluia. O rama le ulu sae mar whamare pai. Amen. Pai tau iro a fionga pa ia i ne aso ma nofta tano. Whase tai oro tātou tu whatasi o nei funu te tano me so uma. E lewa whai o na galo. I ai pere tua i o noa fioga. Amen. Ia tari tonu fo i e anu ma le mana tano i so uma. E o tātou mafuta ai. Ia o mana o ngā māsani nama lo patua langa reto o teri tangata. O sia o whanau, ma nātou whanau, ma nātou o maina. Ia i fo i nisi o ato o toa na whanau sia, wha ato o toa mai na mai ne toa. Ia e pai se fo se o whanau o lo ngāru nue te kānu e ngāne tua. No mātou mafuta fo i manisio. Whanau ane utu ua o. Le o pai e paia o mawhaia o whea. Ia o le mea nāti le e fia ma o le tāni mai o le atua i ato mātou palama. Ia ai matau mia nama se te tāno mōl mātou kanisia fo i tamama te nā mātua. O uso o tua ngāne o whanau. Ina ia whapeo na mātou tau whaif. Whamāno nosi a ua le whai vai. Wā o lo so i fua le atua le aso ma le aso whapone mōre ia o le ana au tāno. E i tū rā. Mano wā marama mano umi rao tau ai. Malo whau. Ia tātou toi whai tau lawa le whai upu le ale. Pai mai a o oe le ali ia ua whai oe mō utalita. O lo uma malu foi. Ma le whaaya ina lo. Ia wau au lo mātou tamā. Mātou te si i atu whaau, lana whanau, lona a inga atua, lana e kālesia, ai mai se e alofa ma fia iai. Ona tua oi po o wofoi. Tamā ua e si la fia le atua. Ua o taimi o le ti ngā o le tino pe ona mātou. Ma fau ia ile nei afiafi. A ola wo fio lea. O oe lava e te pupuni ina lea tu. E te pupuni le wha avai vai. E te wha manatu ia te ia o fionga. E te wha manatu le tatalo i le pō. E te manatu lana pese i le pō. E te wha manatu le anga le lei o la wo fio. I taimi ua te a lea tua. Mātou te tatalo ave loa lea tua. Ia wha apea o na tu mau i le nei tina lea tua. Le pipi i atu a tili i la wo fio lea tua. Wha afofonga i ana tatalo. Si ana whanau e a fia. Whanau o e wa asia si mai. O tu ua nei a onga. Si ana whanau
o lo o awina atu le tala le lei i nu mamau le atua mātou te tatalo le atua au fia mai a o mātou te talo atu le atua ia ele ngata i lea o le e kale sia i pele ia te ia o e lātou te whaiwhai mea whaatasi o e whaamalosi le tasi e perofeta atu e perofeta ane e whaamalosi atu e tu mai le atua e langona o lātou leo o leo le whaamalosi ta mātou te si i atu i la wafio le atua ia ola ma ia tupu ola le atua au fionga i te tonu o le nei a inga i pei ona ia ile nei tina ua uma ona whaia le whaavae le nei tina le atua ua muli ai fo isi ana whanau ta talo le atua se malo si faupe o le ta talo asanga se malo si faupe o le nei vai tau o le soifua le atua ua oke topa ua toe lua masina mato o le kirisi masi whaafia ina lono loto i mea fia iai sili atu lava lona fia ia te oe. Whaafetai mo e alofa ngia ia. Whaafetai mo le alofa tūnoa i taimi o le pōngi sā le atua. E mawhai ai o na whetu una i le mawhauwhau. Le ai o ia lava lo utarita. O ia lava o te pipi i ai. Whaamanu iesi ana whanau. Le atua ave loalo wanga le le ia. Mawani a nganga le atua. A wale le upenga o la foatu. Moni saite o lo tuto ina. Ina ia tupu masanga tupu lo malo tama. Whaafetai o anisi mea lilo o lona loto, lona mawhau lona nganga, ta maa olo e sila fia. Tu watu iai, ave atu iai, e pei o lau maasani. O le tatalo lea alati a ke riso lo mato wali. Amene ma amene. Amene ma amene. Opa, whaafetai. Tani tonu wa pada le anu, wa tano le iasi. Tano whamanuia le atu e atu unua monu aiga. Tai lava. Ia se taimi foi. I atu i aiga nei a sa mawea i pui ai au wala uma whaingata. Ia maua peare se weekend manuia mare sauga le mu ine vi izo le atua. Ia ano whato i a taitu stunga le au au. Tai lava. Ia lai talo mai lona au. Wale ato mana ia whanongolongo. Tai lava. Ia manuia ramal tato po. Ia whawhetai whau so i fua ia o ele tina. Sana. Asifua. Aleluia. Ia, whatalo whatu tata wala au lunga le leina. Malolo nsai. Amene. Sauno mai? Malolo nis? Paina ia maloa. Ia. Awa. Ia. Ia. Misa lo nganga ia. Amen. Ia mesi silbo tatu. Amen. Como fu ele so son mai ia fia. Mawalunga pero na vinga. Ja, se ma futare tatu ma futare talo. Atu foi. Ja. No maua pere ma rosi mai fia no ma futa mo nganga le tua. Ja. Ai talo sia mai lava o se whanau mara whanau ala tu whanau ulu tau fai pela tu. Ia nganga le tua ia olo ma sa la tu. Na Yesu lawa ia na ia whaia tōngi ora mo i tātou. Na o maua fui lai tāre ni se whanau i Alaska. Se ta se whanau a nei. O a teki ta tangata ia tātou te talo mao i o ilo atu a mafuta i nganga le atua e pai atu i airo na mana wa mana. Fa foi marosi a te. Amen. Ja, peo le nganga na wa ta ontsal. Ia. Ia. Hallelujah. Loni se te iloa oi. Ia, hallelujah. Ele tai tu la fo ina o ele atua. E uia e malama pupuanga po a uma me si o mi aile so i fua mo lo tato wola. E fa fonga le atua i la talo. Pai mai le li e. Ua matua whato o te leina e wa sawa mai ia te au. Wala ngona le sawa ina o le whanau. Mai me olo o lato iai. E to a tele walanga mai ia te au. E to a tele foi. E wa whai mai ia te au. E le whaola ina lava oe e le atua. Wa le mena e ala ina sa watangata i tangata o le atua. Ia. E la tau te manatu ma whapea, se i o matawhita ngofi atu awa. Se i wa aila pe alofa ma i aile atua. Ai o oe o le tina whatu atua. Aleluia. Whai mai,
A o oe le li ie. Ua fai oe mo utali tā. Ma aila oe. Ele o fai atua se tangata po se fō mai. Ia po se leo le nei lalo langi. Ia se tali tā mo oe. Ai fai mai. A o oe le li ie. Ua fai oe mo utali tā. Fai mai. O lo umamalu fo'i ma le whae aina. O lo ulu. Te iloa oi. O oi o le tina whae aina. O lo oi ai le mamalu o le atua ia te oe so se tangata lava e sa ili malo i le atua ma le nganga wha atua. Aleluia. Pai mai, e tinga ona maua i mea whaingata, ai whaai loa i nā le mana o le atua. Amen. O le tele o mea tātou tele i loa lava. Pe ale i eini mea tutupu. Ai a tutupu mai loa mea ma whaai loa i le matau te o le atua. Pei ana tātou whai taulana a fionga pa ia i malama popua ngana o lono nua Israelu yaso o mawai. Amen. Aleluia. Aina wha matuina lava i le atua le sami. Aleluia. O mea le mawhai a le tangata na whai. O mea ia e mawhai a le atua. Ai wha manatu atu fo ia te ortina. Wha awhitaita talo. A wafoi. E wha fofonga ina e le atua ta talo a ilato o e bala a watu e te ia male nganga. Lota momo male nganga e wha ama walalo. O le leile nalo tata watua tina. Aleluia. Wha awhitaisa ili malo. Wha awhitai fo ilo ta talo mai mole nei. Au nanga i tau tonu o le radio Samoa le atua. Whawhitai tele lava, tau tonu ele ana o le tatalo mo o le pole nei e te tatalo mai ai. Ai mo le pokalame uma ale le iti o Samoa. Amen. Iona ta itai o li imata mai tai. Wha i le bi inga ia te o tama e o le tatalo. Ia e tali whaali ali imana o ngolo wa fini. Wha pupula atu ia ilo malama. Ia whape nana wa aia e ona mata i maunga. E o mai lona fisoaswani. O awa fionga. O le fisoaswani e mai aia te oi. E mai awa o lo fisoaswani. E mai aia o valea. Amen. Le atua, ona oli ai leo matou loto, matou te toi tutu whaatasi malo wa fine. Ile nei afiafi, ale ngato fo ilea. O ai lava o lai whaafonga, ma te talo mai. O le au ngale ne o le tātou fōna te talo. Tātou te tau whai, te talo whaatasi ai. Ia lava oelo matou tamata ma ea. Ia ma liela na moe, ia yailo na file mu. Aleluia. Ia iai fo ile wha malolonga lau fio mai lona tumuai. Se o atu ile alofi ona vai. Wha atupu file mu, wha atupu fia fia. Upuna te tautalangia mai i laua fionga pa ia. Wha ngangana ina ai o ia le atua. I lea aso ma lea i tu aso. E ala i lo suafa Yesu. Amen. Amen. Sanga amen ni se. Ia whapetai lava. Ia. Tātou whamoemoe pe i ona mana o e moni lava tātou te... Whamoemoe o lalo whamoemoe. Mai ona nganga le atua ia tātou. Ia whamania le atua ia te urui ngā ruenga urua iai. Aleluia. Ia on te ita inga pe le nganga le atua pe a furi atua ia inga. Maftai. Pe i ona awalofa. Thank you, Lord. So maua se mua file muli le po. Aleluia. Mai aso tai au tātou fōlinga pēr tātou. Amen. Tai lava. Ia, whaasoi fua ia. Ia, whaasoi fua lo nise. Fua. Whaatalo whaatu i wala au le leina maa lo lava le ono sai. Sao no mai? Iai, whaatalo wha upele ka. Oi, o. Tala maa lie. Ai no si. Tala maa lie a. Ia. Ma tau lana. Ia. Ia o ko a ko vi foi u sa fale con le que fon ele ngai ainga. Ia fa fitai o tatu fefelo wa. Ia. O kingo mangiki o kingo lo fa longo aku lo so fongai. Ale mo wa bangoa pe langa wa fale con la que fon. Ala la kulo manga onga. Ia sa wia.
Furingi sester kako por kalame. Ia o le manga onga mua i mako por kalame South Sea o Tara ngaka makukua kangaka makua o ke manga au mia se kakalo mo ila ko o ngai kinga wo i wheelchair mako makukua bawal fasi fulu o kangaka makukua le mako por kalame ia ele ngaka foi lea ia le mako mafkanga i mangele ale walking Samoa ia ke alu uma ia ngā mafkanga ele ngaka foi lea o lau mafkanga i PIC le i ongeanga i pai mako mea kaulima ma mako mea suisui ma mako por kalame mako mafkanga mga itinga makukua foi Lo wama malo alo lava ia ke o lua le ngaka foi lea kakalo mo sio kako malo Samoa pe alofa le kua ia fa manguia kako malo mangei malo le awa ngei keiwa wo faila ko se Filipo kulowa i mangi fa mai ai kakalo kali ole manga o kakalo mangui ai kako akungu ia mai se foi se a inga poko mo a inga ko mai ke lo pe fio ngela langi o ka ape msala wai ai siri lava se kakalo mo se au pele o kai ko fa mo le mo se langa ai malo fo oi fai fale lei taito malo lava pele foi ma wa taito Tala malie mai ia le na lai soi mai lava mata fia mai fai mai le salamo e ono lima ia aya ioe fafetai famana tu mai isasi sa matala tu lou fai mai le salamo e ono lima fai upu e fa amu ia le ua e filifilia ma e fa ala talataina o ia te oe e nofo o ia i oulo toa e ma o ona i mātou i mea lelei o i lou fale o lou lava malu pa ia e ta mai e mata utia e te le ma mawalunga o fionga fa afetai fa atanga o mātou leo e tau tala atuai mata talo atuai i lo pa ia malo malu tama le na wa e fa afofonga i lo wa fa fine oka se malosi wa uma ona e ave iai sa ili nga malosi sa ili nga malo le atua ina ia maua moe mitinga o le anganga ia pea i a inga ia mapai pea ona iai i tonu ma mea e fai o a inga ai o le anganga le atua e apa ma tau te si i atu le polo kalame a tinama ta ma umai i South Seas le atua ia ua e si la fia o taimi o le soifua o wheelchair po a lava tama mātou te tali tonu ma mātou te talo ma pelo feta atu upu a tavita le atua o le atua lo lātou talita o le atua lava lo lātou mamalu e whaaya ina o lātou i taimi e puno no waipe e whaalongo atu po o awhea ea ai ua lata mai le unga. Tama, mātou te tatalo a o soifua maola i lātou. O loo iai mea uma. Mo uma ona e tu whaina mo i lātou mai le amatanga. Se ia o i le ngāta anga le atua. Whawhetai, mawhutanga i mangele le atua le Walking Samoa. Ia ma le PIC o ne hanga. Le atua e mate tatalo whawhetai. Ile te leo le apa le nei tina. Whamia ia te ia le atua. Whawhetai o lo iai o nāwa noa e tuwha atu wailo le lei. Ma lo anga le lei le atua. Ma o winga le lei. I tangata o lo lātou whaafea ngai le atua. Ia malana wala au mai le malo Samoa. A inga umai le lalolangi o ia le atua. Ta mama tau te tatalo pei o na wala au mai ua e si la fia. E la ititi la mātou vai ina ua e si la fia le atua. Ilo mātou whaatua tua, mātou te o atu ai i la wafio. Ma ave atu mana onga o le neitina. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo le atua. Ia e iai i mea uma. Na wala au mai iai ia le atua. Ia talitonu tangata, talitonu o la wafio la vale tali mea uma tamā. Whaamanuia ia i putau ma le ainga, lo lātou ainga poto. Mo e mitinga o le anganga awa ainga nuu ma le. Ma whanau ia whapea le atua ona e fuai. E tusa ma le tangata ma lona nauna watu le atua. Ona o ke riso. Amene ma amene.
Ia mo li atu fakta tele a ele tau mate. Wai lunga il fakta fai tau langa ia lua si ufofonga ma wa fia mai ka ko ni ngai ko la fiapi. Le ma wa lunga ma le maka ngo fie o le son kakalo ni ngai ko la fiapi. Ngai ko kele ngisi ia a ua foi le fua ia. Pa mangwia le ko alo pa ia kaiko. Ia. Ia, la lulu mai le au taito e ta watu ia lan talo atu ia. Oia. Salome makasanga. Hallelujah. Alo faku ia le malu. Ia, ole a tau ia. Amen. Soifua ia, te wha soifua. Hallelujah. Ia, wha talo fatu tata blau lunga le laina. Malolo na sai sau no mai. Lama le onu sai. Ia, whakalo whaku ia ke ulu o whatua Salome ma. Ui. Tava mo ngai foi po maka ngo fie talo longa kwai po as falai le uma lava haleluya afikai le ko lo mo pelo soi fola le awa ame a fialo fani le o wala wa o fialo fani leva foi fialo fani nga wala wa kwe kai mari pe mikals mako safsi wow ia ele nga ka foi le ia fa penga le mako mafkanga I oneanga ai mga ka umai ia lo fa alo lava ia ta mole lava lo fatua ia wa ko ngileva ia so ka oko ia lo kingo ele ako kolo malo ia sa vala wa fo mai o mai ia le wa mai fala un fa mai ke ngofo a wonge ko fe alwai ai ngofo le mai ngofala au kakalo le ko kusai ma ngai fo le ako ko le malosi ia mai se for ka kusa valinga ngai fo I ka sanga umi ia ko kisi on ka kulele si ui or ngai ka sanga amen ai ki o lo falikua ia la le lo wala wa ku pem fain kakalo mo au ia mai se granddaughter Ratasha e ka lei uma kulo lava le ku e fa pe vo I se ka makengi I tu wai mai o ranga le ala le lo wala wa ku mo lo fa lo lava granddaughter tu awa I think so Ratasha ia hallelujah tu atia sanga fe alfani ai mai tala tu malo ta vito o te bibi ia tia te oeleli I malo loto atoa amen yes thank you Lord o te tau watu foi o uva benga uma o te fia ma o oli ia te oi o te pese lava I lo sua fale sili ese na liu tuaina o waita mai ia ta o le feelinga mama I mamea ese thank you Lord ona tau suwaya ilea o ilato mafano ai lava I o luma ke iloanga oi o mea nai pa ia te oi o mea fano thank you Lord a waile oni mea na faya ele atua hallelujah amen ioi so se mea lava e fa o tuputi ngama fa o atu ilo tino hallelujah ele o se mea na faya ele atua wa ole atua ole alofa lava ia ai mai se foi ole soifua matua wa yaile soifua o tamama tina matutua e ai o matutua foi ia hallelujah e o mai foi me tinga fa pena ia I mato e fa aftai e tali tonu e na tau te tatalo mai ma tau tatalo atu foi amen hallelujah hei mai lai o te vivi atu I le li ma lo loto ato tina e te ilo e Bibi ia tu ia ilo tato wali ai te iloanga oi e ke pese ai ma e le vi pe te nofo a ke whaia ia te ilo oi o le tele i o teimi o te tinga ina ai e o ngofo e lo leka uma whaia o ke pese o kango le mela ki ngalo kingo o vivi ia tu ai I le atua vatama abe se le mele ele o se mea na e whaia e pai mai le mana le mana o lo wa lofa e tu I le noa o te malosi ai tau ia ni mea ngai tinga tau ia ni mea na e te baba ai atu ai ina yo walo e yo ele atua awa o lo fa pena ona taua mai o lo o iai fo ile
ia Ratasha. Ia. Ia siana tama. O tu. Tu anai. Tu anai. I tu awai. Oh, i tu awai. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Lea tua. Whaai loa atiri toi wha manatu o wai e te meo whaingata. E wha penana o maina mata o mawai leo le loto popole ma le loto vai. Ai whai meo fionga aua le popole. Aua le atua tu vale o tō loto. Ai whaai loa mai mea nā. Ea, e tau te mana na o iai. Wa whai mai la i o le atua ni fia tu. A leo te manatu atu. Ia. Taitama. Whai mai awa o lo o manatu atu. O le ia o manatu o le atua. E manatu le atua I me e te manui ai. E o fo I la I awala ma me e whapena ona saumia. Aleluia. E mawhaina tango le atua I lea. Whaamanuia ma whapa ia. Pe a e ta talo atu malo whaatu atua. Tango le tau atu. Ia le umatu tutu whaatati atu. Whai mai to lua pe to tolu. Ja. Aleluia. E whapena ona tutu whaatasi atu. Aleluia. Ale o tātou to tolu fo le nefia. Ale ngata ilea. Ia o le fo iei mataito. Ale ngata fo ilea. O lo iai fo I lātou oe o lo whaafonga mai. Amene. O tātou fai tau fai tutu atu I luma o le atua. Taitama. Pai mai ta talo le tasi mo le tasi. Aleluia. Te ilo oe o le tina whaamanuia ina. O oe o le tina alofangia. E ala fo ion tutupu mai mena. Ona lailo e satani. Aleluia. O oe o le tina e fia I le atua. O oe fo le tina. E alofa ia I le atua. E loto le anga la ia te oe. Hallelujah. Aleluia. Na e whai etu le o ese. Wa ia te au le pule malemana. O te whaatonu e to ese. Aleluia. Wa uma ona kawaina au le toto Yesu Keriso o waile I maliu fua Yesu. Jesus. Na maliu Yesu Keriso ina ia o mangalo le ngata ina o mangalo. A ia o malolo le ngata ina o malolo. A ia o tamau ainga. Ele ngata ina o tamau ainga. Ia maua le oli. Oli male fia. Aleluia. Whaapetai ai le tama. O tutono o lona maota. Ia whapena na te wina le atua. Ile tutua ia au angelu. Botu te tase o lona fale ma le whanua. Ia leo ina ile suwafa manu malo Yesu Keriso. E mauaila na moe file mu. E ala I le taifa mai o. E le leilava o Yesu. A e whaatasi mai a o te moe file mu. O te ala ma le file mu. O te oli ma le file mu. Tama whaafetai tele lava I lo wa lofa I lo wa file. Malona a inga mai lato uma o e alo lofa ia te ia. Ele suwafa Yesu. Amene. Malo lava fe alo fani ona o le tātou taimi ia manuia tele. Mema. Ia. Taro sanga e tu sai. Aleluia. E alofa le atu e ia te oe. Ia. E ngelo makua. A ia manguia lava le. E kai mio le luanga aluenga. Aleluia. E wanga ia fea se atua e se. Tai lava. Umal manguia I sunga I whawhenga inga lo whamui mai. Ele ngā kai lea lo whak fo I sunga le awa o ia taito o lo. Ia kako kalame, ia soifua ia. Wha soifua, wheala whani. Whani. Soifua. Aleluia. Whatalo whātiri wala au le laina oka whawhetai lava I le ono sai. Sauno mai. Talofa. Walome masanga. Talofa o. Lota mama. O Antonina. Oi, Tonina. Talofa uso. Ia malo la malo si tatou mafutanga. Ia, malo fo. Ia le atua mo le upa malo si nei tula le po. Tai fo I mo talo sanga nava ia so mo a un si o ai. Amen. Ia e kalesia. E di ia lava le atua ai o mana o nga masani atu ina tu ia lua ka mole. Tamato ina panau e mesisia o e kalesia atu malava. Tamam tina ma tu ai nga tsia me se kuina I panau pe ngai malo longa o onga. Ia mai inisio la o e kalesia lo pata. Kolia pe mai tu nga le nei o langa. Ia le nga te tongi sia o e kalesia o la tu ma lo pata o tolie. So se mauta ngasi na itama tina ma tua e ia fa malo longa le tua ia mo se poi au fa ngalo e le tua
so se kata fai taulanga o lunga ia la leo TV. Ai mai se poi dei mafutanga tu ina tu pe mo le atua. Ua soifua ma leo la wata ita ino tātou mafutanga i mai aso ma le mai aso. Ia mai se nai o wanga malawa i tō se tuon na lulangi nai o uso tuangani ma la tō whanau. Ai mai se foi au tinau se au whanau se tō rua ma la tō whanau. Lo e funisi o whenga i mo se au mga nuenga nei po. E mana tua tu hoi lili ma le au ma le ainga ma se whanau pa amol mo le lava. Ia mana tua e se o ainga i sa mo lo whenga i foi ma le maliu. Le sa o le ainga o se o tina o lo o yele bala au pa ia le atua. Ia wha mai se le angango le atua ia i la tau. Ia le mana onga le atua na ia te o lua le awa ma le palo alo pa aftai tele mo le awa noa. Alo la vanina. Le tama whai na vai tu si la lona ulisi. Ai o le tele o te talo o masani na e wala au mai ai. Le whaafafonga te talo e ina e sila mai. Ia te i mātou o ifu nei. Ma talo ia te oi. Ia e fiso ani mai. Ia mātou talo sanga nei. Ia tolu lava o na whai. Ia sao lava malelei. Ia wa au no mātou tama o le nā ua e whaafafonga. Ilo wa whawhine o tōnina le atua. O mea e māsani o na wala au mai. Ai mai se nai mea o whaupo mai. Ta māpa ia. Ta māma malu. Ta māna whaia i mātou. Ta mātou te o u mātu i ai. Ta mai e na whaia tūnu inga o le lalolangi. Ta mai fōa i le mālosi. O le tama a vai le tangata e toi whaopopo atu i ai le mālosi. Le nā ua e whaafafonga le atua. Le mālosi fia maua i ta ma tina mātutua o le ekalesia. E olo i maota ngase. E olo o maua le mālosi i nei taimi. E olo o lātou māfuta whaatasi i le taimi ma le taimi i atua. Whaapena le atua i a whaamālua ma le whanau ma le ainga le atua. Ave loa i ailo wanga le leita mā. Ia te ia ma le whanau whaafitai mo e o lo tausia ma whaaia ia le atua ai mai se mea o lo mana umia i le neiva i tau le o langa lana te talo mo liri ma le au ma le whanau o na ainga ma lava o lo o whea ngai ma lau vala oi ma whea ngai ma whea au ma ngā luenga ai whaamuri lea i lana vala au i lau vala au pa ia i se tasi o na ainga i Samoa le atua o lo wa tafusia ile au pungi sa le oti le atua ia o le ale mātou te talo o lau ofio lau whaafafonga te talo e whaamalo si ai o ia o uma o na whaafafonga ma whaalonga mai i le leo tā vita leo wa avatu fo ilo na leo le atua o le leo o le fia maua o lau fisoso ani tama mātou te talo wha ato ina le mālosi a inga le atua wha nau i tu uanga a inga i sala lau o le neitina ai mātou te talo wha pitoa ilo na a inga o lo fia ngai le atua ma le au pungi sai le nei taimi le atua mātou te talo ini wha mawa enga le atua o a lava ni moe mitinga o uma o na tu mutu atu ia i lātou e whaapea o na ave loa a inga ma whanau o lo whalongo ma whaafafonga e talo whae wo atu, ai a o atu, ai a alu atu, ai a leto e langona pei o misi a lofa ia o le tangata le atua e mana tua ai le ua lofa i nai mātua i le nei taimi le atua ia tele ni mea i o lātou lima a wale whaatinonga o taimi muli o le o maliu le atua ai mai se toi fusia o le nei a inga le atua i se vai tau fou o le whealo fani i se vai tau fou o le toi wha amalo sia o le wha atua o le taimi o le oti na o la wafio lava e alu ia le kerisiano ma o nailoa le mea o le aanga i atu i ai o mātou a inga pele ta mā pa i atu pa i ane pa i fo au le atua lau wha amā whananga i tu e wha o le nei a inga le ngata i Samoa a o le a o tunu umalo o sala lau i lātou ia alofangia nina mana tatalo le atua ia maua pea ia le ono sa i le atua i taimi whaapene ua whailava ia ma leo lo na a inga i le taimi ma le taimi i tu atu ai o lātou manao whamanuia ia te ia malan whanau i le suwafa o ke riso amene ma amene lili I mean Tonina
Kaitele lava mo talo sanga niti la le afiafi. O te alo kaitele lava mo olua whakapole tunga ia taito. Mania whainga malolonga le po. Ia mania fui whainga malolonga. Whakapole whaso i fua ia mania. Toi taia lunga luenga. Whaso i fua tonina? Whaso i fua. Whātaro whātu tata wala aulunga le laina sauna o mai. Malo le onu sai. Whakaro whak. Le au. Ole au malili. Ma le nganga whaafkai, ma le nganga whaalolo ya ke urua wharkua. Ta lofa le au malili. Ma malo al wha malosi. Ia. Ia Mori ak foi alo whaanga le. Ki ngā ki a kongo nganga, a mayo ngā alo whaanga ngi o maa o mai. Ia. Ia whaafkai molo ua wangoa. Ia mori aku mua le nganga whaafkai kusu lava yaso ngā wakoi mga onga kusa foi. Hallelujah. I kamfa in ka foi o mga onga ngi a inga. Ia. Whaafkai pe anga o whai ako e Master Salo. Hallelujah. Ia. Mongi a o a ua pai a kakao ka ulelei e fu sa ngā ku kako fonga kalo. Ia. Wa a wa mai pele ri de marosi mal so como le ola. Ia. Fa pe nga fo un ko ku nga ku foi manga onga masangi lava. Hallelujah. Ia ma ua ma ku ngi olo. Pai a foi mango ua ma ku fo so i fu wa le nga afi. Ele ngi mai ki kele onga ka mai mai. Ali como arquingo. Ia moria ku ia ke urua falkua ta sanga mo ma ua mal pangau. O a fa solo mangui a for fangau sa ku nga ku ka sanga lava ya. Hallelujah. Hallelujah vi o tama. Ia ma vi ai lu ka ko ko. Amen. Ia fa pe foi si o ko fingi lo rin konge a fa fo. Ia. Ia. A fitai ma lola. O fa solo mangui a lo nga. Ia. E fa pe foi ia de ango si o ko lua e swafa ya kede u ka ranui. Ia. Ia, wa mau fu kala u fa solo mangui o. Ngai ranui. Ma. Ia, mai se si o ka ma kua la ku nga ku pe o ai si ai. Palo nga ka ma kua. Ia, alo fangia la vai de kua ele ma ia ngo o ma kua so. Ia. E we ai palo nga ka ma kua. Ia o ke ka kalo ku fo alo fangia mang kua i fo la fa nga ro nga o mala. Ia. E ka ku kar sanga moria wa o ira ko foi ma sui o fa inga mfanga. Oi, amen. No ira ko fa mole mole. Ia mauta. Ia. A lo fangia le ko foi so i la le ki ngo malo si a wal fa ki ngo la ko a ruema. Ia e fa pe foi nisi wala ure ka o ngo o mai ma sangi ngi kula. A lo si da fia le a wa langi si da fanga le ko. E fa mangui a ke la ko malava man ko fuisi ko pinga u dianga i Samoa. Ia ma se uso la kiki o fonki wange. Ko rua man fanga. Pe la ko fanga o uso mo va pinga o kai langi fola. Olo o Samoa. Man ko ange uma la ko i ka ko ka sanga ngi kula sia. Olo wanga pa lo fa penga foi fanga o uso mo va pinga sala langi ni sida. Vaya sa. Mangui de ko ia ira ko ia fa mo le manga o karsang amen amen ngui ai ka ko ia tama karsang ia ia ole fa pa ia kule ya ke uru farkua hallelujah ia o tama alo lava ono la salamu hallelujah le lalo langi o mai wa a fa longo atu e la vala au mai wa so o le lalo langi i la tala mai Itu e fa o le ainga. Amen. Ale la fa matara tis pa ile la lo langi o mai. Ia o to ala langa atu ile atua. Ia o to pepe se atu ilona suafa mamalu. Amen. Ia mamalu ia te o to lona vi inga. Ia o to fa atu ile atua. E matua mata utia o e ia unga luenga. Amen. Hallelujah. O lo malo si tele. E whatanga vivi ia tuai ia te oe, oe waita ia te oe. Amen. A o oela, e ke le whakanga vivi, a wā le mātou te iloa. Ea, e te alofa i le atua. O le mafu angale na, o lo valau mai, e te talo, e alofa atu i tangata, wā e te silafia, e alofa le atua.
Le la e te wala au mai ai, ina ia tatalo, ina ia alofa atu le tua ia i latou umalava, o ena e tā ua mai o latou suafa. Ia, amen. Aleluia. Amen. Mai mai ifu atu. Aleluia. Ifu atu lava i ate o ele lalo langi uma. O i latou uma iana e tā ua mai mātou whātasi ma oi. E ifu atu i ate ia molea po i mana oma. Amen tama. Aleluia. Mo la tātou whono te talo i le neia fiafi o whai mai o maia. Ia o tau. Mata i ngā ruenga le atua. Pai mai lefti o ngā le atua. Mai o mai. O mai ka kote o kako maka i mea ua whai ai le atua mo i tātou. Aleluia. E te mata whaale nganga i ai. Awa e tari tonu i le atua. Wa mafu ai lau vili mai. Ina i o tātou wofa atasi atu i le atua. Aleluia. E tu sa mana a fionga. Pai mai to olua pe to olua lewa to atele la i tātou. Aleluia. Mai o maia. Ia o tau mata i ngā ruenga le atua. Praise God. Amen. E mana o mia le iloa uma e tangata o ngā luenga mamana le atua. Amen. E ala i ta talo ma whātonga. Oh, tama. A wafo i wa umona whai. Jesus. Wa umwha mai Yesu ua maea. Ua umona whai. A o lea lawa tu mai a i tātou. E tātou te ole atu la. Ma tātou o tātou te wā ai i ngā luenga mamana le atua. A wa e le whapea foi. Ua umona whai. A tātou toi wala awat foi. Yesu toi sawa toi maliu mai. A ia. Aleluia. A o lea la. Wa e vala au mai. Wa tātou vala au whātasi atu. Aleluia. Wa tali tolu ina ngā luenga mamana le atua foi mai. O maia. Ia o tau mata i ngā luenga le atua. Mai e mata utia ia. I mea umana whaia. I le whanau o tangata. A lea wa e vala au mai. Wale e tasi se tangata e te vala au mai ai mo se whamanianga mo se whamalolonga o lou a inga tamale lei oi. Tama taulongo longo. Amen. Aleluia vi ia lava le atua. Ioe. Wa ele tautua whaatupe wa e tautua tatalo. Amen. Praise God. Aleluia. Ia wa ele tofu umatangata o le a inga iau tupe e la fuatu. Jesus, ai tofu. Ai apa pa i ati ai a o le atua. Ia ele ila se isi e misi. Oh, glory to God. Hallelujah. Whawhetai le atua iau a ao mawhanawhana. Yes, God. Amen. E le pupu o a ao o lau tala lina. Ioe tama. O lau a fionga na me e le pupu o a ao e te a apa ne te a apa atu e te a apa ifo. Ma whātu la i tungata. Yeah. Mai ona mana onga ese umalava. Hallelujah. Le atua. Whaamanuma whaane ene ina lo suafa. E mana o mia fo i le atua lau whaamalolonga mana ia te ia male wharitua male ainga. Amene. Glory to God. Tama ea. E ta talo fo ina ia la ngona ina e lona ainga lana tautua ta talo o lo whai. Amene. Amene. Awae o tupe whai uma. Hallelujah. A ole te talo mo whamanianga. Amene. E uma manui o le lalo langi le nei. Ai a o le taime maliwai. E manui a lava. Amen. Ia vi. Ia ma whamanu ma whanene ina lo suafa le atua. Le atua whamole mole. Amen. Tali ta talo a apane, a atu, a paifu. Ai maise ai le atua. O lau whaunga mana i lunga o lo atali. Amene. Ma le whale tua. Ia vi. Ia o eta manei. Maso uma lava e whaavau lava. Amen. Amene le au malili. Afkai kede a ke urupa kua kusa mo karsanga moria fo mga onga ngai ainga. Glory. E de pe a nga ufaya ku ni te maguio ia i maua. Awala ma kalo. Alo pangie langa fio e fa kumula uo. Taftai. Oh, so malu ai. I receive it. Amen. Me too. Yeah. Fe nga ye mo fe au mga luenga. Onga nga kalo. Yes, Lord. Ua ku ya ke urua. Yeah. Hallelujah. Ai le masal salo fo le loko e o sanga moria. We believe and trust in you, Lord. Ya fa kai ke mo ngai pos kai mi o da ka ko ka ma vai. Ya fa pe nga pa la pe o le ala. Ya. Oi fo ya ku yo rua a fio anga. Ya. A mamalu a lo fo le ko ngai po. Amen. Ya. Ya man ko fo le
ki a kongo lo ko fakasi le fionga ya ia ia mai se foi se ko fingi ki a kongo ka ya konginga ia le foi na lo fatu ia ia ai lofa ke le ki urua pa ia le ko ngi po soifua fa soifua manalo le po amene fofonga mana ia o e vala au mai le nganga o le fafetai Samoa ele uma le tatou pulukalami o loo tu mai e taito le avanoa ia i maua ma te tatalo ai pea ile nei taimi a e sanga ma na ia o le tatalo a sanga le na fai mai e alu tupe uma o lo tatou tatalo e le tai uma a ele ai si o ina na o le atua lava talo sia tatou talo sia o tatou tatalo ia tupu lo tatou faatua ia tupu lo tatou nau ave ese maile atu vale male popole ile uti o le faasoa i isi taimi ai tatou wo ma o tatou leo i le atua le fai mai tavita na ovala au i le ali i lo leo asanga i le leo taito ua faafofoga mai o ia ia te a'u mai lona maunga pa ia fai mai ona outa oto ai lea o a'u ma ou moe ma ou ala ai se a wā ua langolango ina mai le ali ia te a'u o te le fefe i le mano o te le fefe i le mano tangata o e si o mai a te a'u ia vau aulo mātou ta mātou te si atu o lo ngase i ainga o lo ngase i se maota ngase o lo ngase i atunu o Samoa ainga uma le atua wa sila fia mātou te si atu male matautia o fionga tama mātou te whaaleo o lātou leo o le mawhai o na vala au atu ia po foi o lo o iaile po o iaile whaavaivai mātou te tatalo whawhangu atu mātou o atu whaatasi te sila fia tama o lo sila fia whaatu lai mai le nei taimi le wha malosi ma le whaatuatua pa iane le atua a inga o lo whaatali tonga fitinga fo mai o lo whaamoe iai ai laua lunga ai lavata ma laua fio o au wavenga e mawhaiona whaia ma te ilota o lo ito tonu o whale mai li taimi le nei o lo tauivi ma tonga fitinga le atua ma tau te tatalo le atua a vatu le leo tele au le mai tangi atu au le mai vala au atu au le mai pese atu le atua au le mai tau le fo mai lale o lo o tatalo foi fa afetai lo tau fesoso ani mai o lo o tatalo ile atua ia mana tonga fitinga o lo tau fa ia tama fa ina a inga le atua ile va ai atu le swinga le atua o lo o iai o lo iai le fa vai le nei tama o lo fio fa fangu mai fa fangu atu fa fangu ane le atua a inga io po fea lava po fea o lau tatalo mana ile atua malana sila mai mana tua le tamalo mai le na o tamatu mai ile tumutumu o le fale ave ia Yesu na ta ua Yesu lo latou faatua ona ua fai ngā luenga ia mātou te tatalo pa ia ne tama whaamanuia lo file mu ia i latou ia maua se tali faaliali ona o keriso lo mātou ali amene ma amene glory to God sanga Aleluia. Ia wha talo wha tu tata wala au lungo le laina. Talo wha. Malo, soi fua mawe ki ulu le. Koe ki kia malo, si apolo la sula lo telefon. Ia kai malo. Amen. Aleluia. Langa ele isawe malo o ia luna o langa alfaya ia. Aleluia. Ia osana. Ia olfatalo fasu softele su keriso il ne foi sai bele fiafi. Telefone taimi wa pisi I maftanga fatfana mala inga. Ya ele mafaya na ngalo, ele mafaya na ngalo. Amen. O nisfo falo la visio mato ai na Samoa. Ya. Sa piste fo el nava ya so maneva ya. E fasta ele atua o le no uma se mata nei lungo le video lo ai pu e mai. Io fa mai ina me uma vi ele atua. O seu castantene wa mi ele atua ma le vana ma liu se on tolua ia se ana fana o suel nela lan ele atua pasalo fati ate o lola o su tulo talo fo ele sunga ya tai tolo tu le foe fa perta to o fon stalo le po
Fastalo fastus of Pelis Cristo. Amen. Hallelujah. Amen. Ia ole vi inga mal fastai. Ulo sa no ia ne fiafi. Ulo fa foi. Usta so vi inga le fatasi. Ile nei po. Au te fa mole atia o lua le osto. Nei vai aso. O castelo meu fa fitau li. Tulo. Ele fa fitau li fo le fa pe. Au fa fitau li me fa la velave. I te tono ainga. Ai fa fitai le atua. Tupu mai nei mea a ua sau nia le atua mea uma. Amen. Pe ana lua sau no foi ni so taimi. Tato pepese vivi. Tu watu le atua. Tato te va ai ale mamalu. Le matang o fio le atua. E le mavae le anoa. Pe ia pe o ia. E fava vau. Fava vau lava. Ia o lau talo ma lau faftai na famol mole. Tu wase mana tuar sa to fontalo ne po. Tele foi taimi tele al watu lunga. Au te mafuta tuato no fale lingio. Moni lava. Amene. O te famole mole foi ate o lua fale tua. O le tua to lua si o tua ngane. Tenta malato e foi Samoa. E alu San Crento tai e mamoli o la stofil vai as fo a pulelo fale atua o dia. Famole mole do tua tu tato fontalo e le anga leo le atua ya te o si malua no nei ngoa. O to lua si o tua ngane. O maliu la si o tua ngane. E to si on to lua le tulo. O to lua ma wana o o tua ngane. Maliu la si o tua ngane. E se on to lua len sau mato istentama ya le la to fo Samoa. Le vai a sopo. Famole mole tua tu tato fontalo. Poi malavea e lungo o le ea tau no o fia le lo fole atua foi pele vi ingai au vale noa pa mo le mole tu foi stasti se au fa now ta fai malanga hatu le forai le vai a so na yatu o no fo fanga au la kapi fai kol coast i Australia fa mo le mole to fo i mai le style fia fele sta fa mo le mole tu atu sta so fontalo poi la vea ele sua ya se ia mal to foi mai la so umolo la so ia Australia fa na foi si la fiele sua me umolo ia so no mamao fa mole le ta o sua o si la fiele sua mo fa fonga foi el selo po fa manuia le sua ya se la so fa manaso le nga pa ia la so lo so au wane ngalo le sua fa mua le sua me umalato se faia na lato lo leo mamalo mal pa io le sua e le vai le noa fa na foi fa ma e ina se au mga venga le vai aso di ia le sua sa si mal pui ma le la ai fa na foi o malo lo iti o malo lo ia o onga fa style anga le pa ia pe le lo fo le sua ia elasto ele ma vai le noa ai fa mo le sua se tato fontalo ia le anga le le sua e me uma te maso e kale sieta stanga malombe o lua sila fia familia le asua ia elasto uma fontalo fo i tu lo ma na pongo ale kale sia i vai aso uma ia le anga le asua e me uma wa ofosina ma wato ainga uma i Hawaii America Samoa Alaska ma America fa pena fo i famole Samoa tu wasi tato fontalo ia ilangan lei mele lo fole atua ia ilasto mai masto uma ia lava ia mana onga nei po o ila fia le uma ia uma lava ia sama le ava mal falo alo o nei mana onga uma e ina lava mal falo alo so fa pele tu que risto amen aleluia amen aleluia mana tali no mana o mat ia e se le o le atua amen taitama le ana e ta o mo lava ia lo ka seni va pe o maliu fo ia amen o aleluia ia ai e se la le o le tatu tu mai o le atu vale o tu loto amen ia to fatu tu ile tu fatu tu mai fo ia ta ia wa o la tu ia tatu te tari tonu ina wa ba tu ile fa lo tanga aleluia masala mo ile fai mai e tele meno no fo ile mo to lo tama mai ana le ai manu o fai atu o te alu e sa uni se me e no fo ai o to e se le o le tatu wali amen o le ali sa uni amen
Aleluia. Al foi mai ana le se me e no foi outro se manu o te alo sa uni se me e no foi outro foi mai la ia a foi o te alo ma sa uni se me e no foi outro foi mai la ia le e o que coi sa Amen. a ese le yo le tu a ia ale tata te loa e to e sa u Yesu Amen. Hallelujah. O le tata te fatalitari ilona toi a fio mai. Ale na foi melantal. A fai o te aluma sa uni se mena no foi o to. O te toi sa o te talia foi o to fatasi mau. Ina ia o to. Amen. Hallelujah. Ile mea e ia. Amen. Amen. Aleluia. E se le yo Yesu. E mana o Yesu e te ia malo ainga. Hallelujah. E matou te ia mo matou ainga. E ia uma male au fafofonga mai ma o latou ainga. Amen. Ile mea e ia. Awala. Olo o afio ne Yesu. Ile tu tau matau le atua tama. Olo ona faia pele fautua mo i tato. Hallelujah. Aleluia. Awa afio mai le nganga pa ia. Thank you, Jesus. E ta ito olua ina i tato. E se la le lewa fe me ana le ai se mea. E to e anu sa uni. Ona to e sau fo i lea. E se le yo le atua. E se le yo Yesu ea. E na te le tu la fo ina lava i tato. Aia. Awa fai mai toma i ate. E leli ie. E matau te iloa. Le mea e te mali watu i ai. Matau te mawhaia. Whapewhia ona iloa. O le ala. Ame me Yesu ne se o au nei o le ala upu moni ma le ola. E le alua tu lava stasi tamape ale wi mai a te a. E se le fai mea mai o le atua fai mea alofa ia i tato. E le fatu po i banga ina la tato mafutanga ma le atua. E ala ona fa amotu sia le tato mafutanga ona o i tato lava. E fa fitaita talo. Whaftai sa ili. Amen. A whetai lango isi o ainga. E se le vai taune nei o le soifua. O le to atele le malanga le maliwa le o te ufa pelo manatu ini se o taimi le atua. Wa alu ava le si itanga. Hallelujah. Awa o ila to wa ia le ua mua atu. Ava me e ona whatatali le se i o tato wa. Amen. Praise God. Hallelujah. O le mea la lea. E se le o le atua. Wa e toi vala mai. Toi whamanatu i e mata ala tato le vai taune nei. Amen. Aleluia. Wa o le fai mai ete le tali tonu ea o au o tu tonu o le tama. O le tama foi o tu tonu ia te au. O upu ia o te tau talatua ia te auto. O te le tau talafua na oa. Amen. E se le o tama. A wina mai lo na tali. E sa we tau mai a tili ia i tato. Amen. E la tau longo pea. Fai mai. O lo o nofu o te tonu ia te au. O ia lava. Na te whaia ana ngā luenga. Alleluia. Praise God. A foi e peia o le vine. Foi mai o au nei le vine. A o lo tama. O le ngā lue vine ia. Ia. A le foi mai. O lo o nofo i te tonu ia te au. O ia lava na te whaia ana ngā luenga. Ia o ia o le vine. A o le tama le whaia ngā luenga. A o lo tama o le ngā lue vine ia. Ma ia o tau tali tonu ma ia te au. O au. O to tonu o le tama foi. O lo to tonu ia te au. Ale o lea. Ia o tau tali tonu ma ia te au. Ona o ia ngā luenga. Oka se tele ma le ano a i o le ngā luenga e o lava le o tito e toi fua mai. Le atua vi ia lava lawa fio ma wha manu, ma wha ne e ina lo suafa, e le soifua, ma le ola o tangata, o lo wha fonga mai wha tasi mai mato, e lo suafa Yesu. Amen. Amen. Tasanga pastai tele mor fonga ino mana onga le tina le po. Fonga le tua le ni upu pepelo tu le upu malangana. Ia fa unga le ngapa ia ya tulua. O ro fonga marusi ko fonga. Pa penana al manan fon stalo no po umos fraile. Ba manuia po ile tua ya te olo le weekend mala stapa. Pa pe fon le tio. Pa stai le tua ta so ma wane le tio. Awala mai malo longa mo maso mo maso mana onga. Family foi le suele fionga sai solo tu le poe. Au fon stalo nei po.
Waftai tele mo lo ua manoa. Fasto fai esta Sai fua lo te mama manuia tele. Manuia. God bless you too. Hallelujah. Sai to mai sai to fai la mata talo le tasi. Sanga. Ma te fia te tatato te talo mo Israelu. Amen. O le a tu ma ye taimi e te talo atu e fa feo na o te talo mo Israelu. Ai ile nei a fiafi. Tato te talo mo Israelu. O ai lava o se atu nu e itangia. Tato va ai atu wa ye nei o so fa inga Iran. Ia, o la fo ita ua, o la fo i o so fa i Israelu, o la itali atu. Sa moa tātou tele wha masino, e pe i tele ina falala, i e mali liui i Palestina ma mea uma. A o le tangata o le atua, o e la tau te iloa, e malama lama le lei i le fina ngalo o le atua. O le i o i mata lea o le atua. Ia e tātou ti ta talo ai le anganga le nā. Whai mai le a fionga le atua. A wā o whanau mai mo i tātou le tama. Wa fo ina mai mo i tātou le ateli e ilona ua le malo. E ngofo o ia o le siri ese. O le whaipule, o le atua malosi, o le tamā o le whaavavau, o le alii o le file mu. E le aise mea ngata mai ai o na tele o lona malo, ma le file mu o lona malo i le nofo ali o tāvita. Malona malo. Iova au la mātou tamā. O aua fionga ia le atua. Mātou te tatalo le atua. E whainga tā le wa ai atu. I taua mai o iai le wha le tonu le atua. Ai mātou te tatalo e ui lava le atua. Tatalo i so se Israelu o i so se i tu e whao le lalolangi. Tu atu o lato loto le atua. Tatalo atu mavala au i la wafio. Tamā ae mātou te fia ia wafionga. Tamā ae o toi fia fo i ate oe. Tamā ae wha manuia le lau ele o ta ua o lo lau ele. Tamā mātou te vala au atu. Si i atu o lato leo le atua. E o lo iai whainga tāo leo langa po o so ese, po o sola ese. Po o wha vai o no leo langa ma mea o lo iai. Mātou te tatalo le atua. Ia vala au i lo suafa le atua. Ua uma ona e to fia i lato le atua. A e ui i lea le atua. E ui i lea le mātou tatalo le atua. Ie o lo mātou va aia. Anga le leila ua fio. Ia i le fesoasoani. Ie o lo fia maua. Le atua le fesoasoani. Taimio e ua puapua ngā tia. Ua mate la ina i le fia maua o se malo longa le atua. Ma ua le ai o latou soifua. Ta mā e ui nei mea uma. Mātou te tatalo. Ia whaia lo fina ngalo. Ia o mai lo malo le atua. O au fionga ia le atua. O wā o la ua fio lava ia i le pule le atua. E te alofa. E te alofa muti vale. Mātou te le iloa ala uma o lo o sauai lo alofa. Ai mātou te talitonu ona o mātou o tangata. Na mātou iloa foi lo alofa ia i mātou i taimi o whaingata. O la mātou te talo le atamā e ala ia ke riso lo mātou wali. Amen. Amen ma amen. Osana, aleluia. Talo whae sa moa e malo taito. Ia o lea ua. Sanga malo le tatalo malo taito. Pa malo atu ina yo tatou ta mama uso o lo i ainga o lo tatalo mai pea. Whaafetai masanga whaafetai. Ia tali le atua. Ia foi manao o lo e fia maua. Ia o le neia fiafi. O tatou o mai i le si ui o le tatou polo kalami. Manu ia tele le alo atu. I le vai sa pati ua o mai. O sa alo me mito moele nei. Ia lama whaane ne ina risua whaiova manuia fo ile weekend. O tarasanga puliti ato sa yuli puliti ato whaia. So ifua ia. Samoa. Glory to Jesus. Yeah.
te pese, Yesu, sili sili oe. Si pong malia, aleluia, worship tim mai o tau. Pamai atu ai le porklame ta talo mo oe. Ne lava porklame lo te pena ina paritua ia sa nome mechu. Ia mespo le paritua ia talo sanga se yuli. Pule tiwa toa. Mori pa maroma pa aptai paritua. Ia mespo le pale. Mori pa nga ina lava le soi fua poina. Ia walava talo sanga. Maro le tano. Lo sulu fa mai po ia mo mia talo sanga. Pa mano longa. Pe lava tatou te anga i ai. Loan silfia le tua tau pinangaro mo tātou roto, tātou tatalo pea, ma le wha tua, le aise me whaingatai le tua, la tō maptia i so se mautanga se ngase i mauta malawa, alofa atu. Whamano longa lo tātou tua o i alama o le fōmai o fōmai. Lana whamano longa i pa iatu, pa iane, pa ifo, Maua malosi tātou te toe au ngā mo ia malon whingano. A malofa aptai paritua. Nei porklame i po asa paraile le tulai malu. Ia, mori ero tau soi fua mani o paritua nā asa paraile o momua. Ia spau ponga nei porklame talo mo. Oi, lua spurona minute o na tāne o le tulai spulu. Tau tuare Radio Samoa, lima e matolu. A mo manato malu li lau tā po inga Samoa. O mapu i mauta malau, tu tolu fi au mga nuenga o maam lama, e po nisi wanga e fi au mga nuenga, ea, si le fia le i me uma, ea, manuia o tō ngā nuenga, wanga ia tu iai, mese la tō lungo le ala, awur pa o ngā ina telefoni, pe lama o na tu o lalo pea, tau longo pea le Radio Samoa, ea, le o sipa tō nunga, ea, mo le saunga le mua tātou uma lama, Awara wha o ngā ina telefoni nau si le fia o le tele and wha lawe o tupu mai ai o ngalo i ate oe lo sa lo abe ai sio ainga ia wa popole le talino o le telefoni ai tūru ta abane anu ia o lungo le ala pe o le tūn ngā o le li lipa i ai ia matau mwhai atu ai pea le tau walanga le Radio Samoa awara wha o ngā ina telefoni ta tia lalo wha o tia i maota malawa maua le amanoa ta awara lolo le mwere pasia mōni o le upumonia tātou e tuli i a wawe o na pasi mōri lan mea mata e matua pōr silfia le tū tomatau ma le tū ang wale po oare tō inga tangata o mai ai mana tūara tō tele o nisi i a tūrole ngana pasua ba tau mapare apa mwheo ai lungo le ala au mai la tangata na i a wala i mōri e mkwa ne iloa e la tō le lan mea mata e mbalites e a mara mōri mōmu e o mea la tō pasa mai le tūri atu sa o tāu le lava le alwa le mo ia awa iria lo ia lo taimina ia ma tanga ile lei pa ilo tu la fono lei ase si lunga tu la fono no pa manatu lava o matua mai o io lava ia sai lo pa ilo i lunga le wala ina ia mata i tu pe mata la i tato o le saunga le mo ia le mau i tu pe ia mai se mau le sala manatua na o ia demerits points o man pa tu ina a se laua point ua mau e lola sene ia e maratua leo o neise lai sene e le lei pea pa pea o lo o tu mau pea to apply a special license so ia pea masani a pai wale ia pea o inale tam pai tuai le lama pa auto le lei ia saunga le muai a pe na o le ta vale o lo ainga ia pea o inala lusi loro lai sen ia o ai la tu ia lo ainga ia la o mai po le pas ai tu ta vale tu lo monta ia po lao ia no fa manatu lava mo tanto mama to fo ia le va pe to langa ai so le ma to tu la fono ma so mo ma to so tu la fono bane fa ponga le tuno ai manuia pe tanto fo longa langa le le yo mtai le fo tanto wanga et fo fa unga nei va ya so ia sanga vi ai pe le tua mai lava le aso fo se pa mai fo nei tu podes proiles fa octopa du olu fa ya pa tai ne tu am tato tu vai po le masina lona se fulu o le ne po tau sanga nu o lu fa ya o tato tu le mata fo le si u yo le ne tau sanga ya fa moi le tu tato tu mauri te talo mata ala i lungo ala ya meso pe lava talo lo i el mano le tunu i le aso le to e fa ngo fia le au mal po
ia mai se pe ona tau longo pe le tau tio le ngoi lungo le penga te pai langi mai se o mei o telefoni o le technology le o sau ne e tau tio le mele o iai mana tua pa o le vaso nei o le vaso le te nei pa i o le vaso le na ia na po e se tasi o suru iwa tau sanga la titi tere tangata ai maoa e oni masine le i le lopen pa pena o mai i tonu o New Zealand nei ia o se tūranga po le wana ngau iai ni pale tupe po i e mai se o na i o tātu tangata te leo mauti nopo o iai ni o tātu tangata ia nā rapa manatu lava mō tātou uma mai se na i o tātou mātua tautua nā po i a alon pa nau au lava so na pa nga ina tātou telefoni me o lo pea e pea pa o te talatu e lo te mamaro tina whailau telefoni ia ai manatua ia tanga ba ai le fo yo to tamam tine i grandparents fo le ia e taimi e anu le atole le sanu o le ta mama tina ia like liki ko ai ma tu langa langa ba ko pa ki liki e click ia le se furu milion mai pa pelo mo voi o ikale ane rola wanga e ki apolo male io le la ma tu langa na apia mai lungo le tatou telefoni ia niso masini o fa ngai na tatou mata lai o maka kia nga oile o saungi i lungo penga te pailangi mai se o le fa ngai no masini nei vai tatou sanga tatou fole o tatou iai le iai ni me ia tau sanga so i fua ai tatou matua tatou wola mai ai sa pipi le mulava a tore vai aso fa kale ku se aru sa mo ia ala au fo ia se pe aku ma ke fongi nga ia le ia e le ko e kamanga ngunga kia ko e mo aku ko mo tala sa mo ia mo aku ia to wai ngai sa mo e ma kia e se le manga ia le hendi o le mele ia tu langa nei e fa ia o so nga fai fo ka ko ma tato o tu langa e le ptoi ia o fai ai mi sanga o misai lungo ke fongi pe avea iai manunu ai to au ia ma ngana ia pe o nana to na wala bala o ingo oe tato uma lava na so i fuha e mola e tato matua tu talinga tu fonga ia tai tonu lo tangi pe o to fonga mo tato talinga ia o onga tato mama tato tina me o le ava pata le ava pata o le whaalo o le meta ua lea ia kama ai le alu le alu ai ia lau pepa apia po dinga makuranga mapenga sorry kangi fa u to ana tatalo ele li silfia ele li me uma ina ia mpai ila to lo fai ia tu lang mapea ia allo fai tato allo fai Yesu pe na allo fai Yesu ia tato ai le allo fa mai le tu ia tato ia tato a tu i lo tato tu o le saunia Yesu lo na lo pele to das na sa ili ate oe ma uma tato uma na lei loa le angasala. O le asta tala pai. Le asta ngana la ta paia mo le alofa o sili se lo na alofa. Lo na alofa ia tato. Au ina tuai lo na lo pele para va au lunga sa tolu matanga. E o le tau i lo na tu le pare tu i lo na o fau i o na au talo fai. Ai le se angasala. Ai ma liu mo tato. Tato le loa le ansala. Au ne ngalo. Au lava ne ngalo le alofa o le atua ia tato. Pe lava eo ia ilo poto mo lo mai. Tato te le me pai ase mea. Tato te oa i le atua. So ane mai mo tato. O lana me alofa le na. O le poto me alofa le ni fua i fua. E ma fau tonu ai. Mo ia tato mo ai pea le nganga o le loto fa mangalo ma fa ngalo le loto mo lano o le ala nana fio mai no tatori fa fa tai nei po sa mole tonu pele fa tai lo to taria ina lo fa ta vai mo to malawa ton lo sa por pinga venga ya me so atu no ma pe la ma puta ma yai la to lungo le penga fa langi lungo le YouTube channel ya fa vole ai lo ino to swap ia lofa te lea taitu mo tau pa mia po i lea tua lau whangar mga tutopia lea tua pa no manu o wasa mo atai au pa mnia le li i
Tai o lafu ma moe, whai a onga sa, ta penpenanga o le lotu, na ialon whanau, leo sa pae o le whanau, whai aso atu i tua. Ia, ialfi le mua le li, whamnia le li, ia, o tō la tūlai, tama mara teine tai, ia le sauninga, whai e oe le tatano, ia, whai e oe, whai tau e oe tu spa ia, ia, o tau loto, pesenga, tala, pa loto. Ia, tūranga nā a o mai ai. Ia, la pāponga, msisila mātua, tā puai. Ia mātua, ia baba ai le mātango fia o le atua. Ia mare pāo ngā ina o tō wanom pānau i lea sāo momoa. Mori ero tō soifua mara tātou wola, pāmria le atua. Manu ia mānolonga o le nei pō, pangānea. O le upu ai pari ngā tai whale, poto tau tai sēle nātu iama. Tau mpoi lama ina i atoa, atoa liwur sa e pisi ala sami, tu lou le ngana. Poto ala tau tai sēle nātu iama. Pai wa se uta tonu tai. Ma tele lo tau nganga ke siana o te maa ngalo ai. Fusia ja tau li peana pani o le pina ngalo le aro tātou li. Manu ia mano longa le nei po upti e tātou i awa lofa le li. Moa to whaapi le mo le aso atai au. Lona lofa le nā. E le au nolo na vi inga au an tātou whapo i atu. Manu ia le anga eto le uki. Eni mani sa pati au noni mana api mani pōpō ngā. Mua au le au lo tātou atua e lo tau soifua mara tātou wola. Tai tō tanoto le au auna soifua ia manuia.